Sekarang ada kiai yang bagus namanya Gus Baha. Harus dikasih forum di TV One. Gus Bahaudin, Ahmad Bahaudin Nur Salim. Itu bagus, Pak. Jadi gini, orang kikir itu sebutan dari ahli-ahli fikih. Menyebut kikir, Pak Karni kikir. Orang tasawuf tidak berkonsentrasi pada orang kikir, tapi orang tamak. Kenapa? Karena kalau tidak ada orang yang berharap, tidak ada orang yang tamak, nggak akan menyebut orang itu kikir. Kenapa ada orang kikir? Karena ada orang yang berharap. Maka ahli tasawuf berfokus pada orang yang berharap. Nah saya karena orang tasawuf, saya berharap kayak ini gitu loh. Kenapa ada pemimpin tamak? Karena rakyatnya rakus. Itu jodoh. Sehingga waktu proses pemilihannya dan lain sebagainya mudah disogok dan asri mlaku dalu sira bi ibadi kelawan gawa pira-pira kawula ingsun maksudnya Bani Israil bi hamzati qatin kelawan hamzah kotok asri anin min asro yasri asri wa bi hamzati waslin lan kan hamzah wasal wa kasrin nun lan kasrin nun ila Musa anisri min saruhutani ay asri bihim lailan tegese lumaku sira bihim kelawan Bani Israil lailan ing dalam wektu bengi min ardi Misra saking bumi Mesir menuju Palestina. Fadrib mongko gawe sira utawa mukula sira ai isal tegese gawe sira lagum krana Bani Israil. Bidurbi kelawan mukulna tongkat utawa kelawan mukul biasa kelawan tongkat sira. Tori kon ing dalan fil bahri ing dalam segara. Mbok gawe yabasan ingkang kering ya bisan tegese ingkang kering. Famta salam kon nurut sapa Musa, mak ing perkara umira kang den perintah sapa Musa bihi klan mak. Wa basalan ngeringno sapa Allah al-ardh ing bumi, famar mongko padha liwatan sapa kaum Musa fiha ing dalem bahr. La takhafu daraka wa la takhsha. La takhafu aja kuwatir sira darukan ing kesusul Firaun. Ai yudrikaka yen to nyusul ka ing sira sapa Firaun wala takhshalan ora usah kuwatir sira gorkon ing tenggelam. Fa'at ba'a mongko nututi hum ing Musa lan Bani Israil sapa Firaun bijunudihi sertane pasukan-pasukane Firaun. Wa wa halate Firaun kuma'ahum sertane junud. Fa ghasyiyahum minal yammi. Fa ghasyiya mongko ngrungkepi utawa mongko nenggelamno hum ing Firaun. Minal yammi sanging segara il bahri tekse segara apa ma apa gelombang ghasyiyahum kang nenggelamno apa ma hum ing Firaun. Fa akhraqahum mongko nenggelamno apa ma hum ing Firaun wa junudahu. Wa dalalane satna sapa Firaun kaumahu ing kaum Firaun. Bidu'aihim kelawan ajak ning kaumihi ila ibadati maring nyembah ning Firaun. Wa mahadalan orang yang kaya petunjuk sapa Firaun bal auqa'ahum. Balik numibakno sapa Firaun hum ing kaum fil halaki ing dalam kerusakan. Khilafah kholihi hari berbeda ni pengucap Firaun wa ma ahdikum illa sabilar rasyad. Wa ma ahdilan ora nunjun ingsun kum ing sira kabeh illa sabilar rasyad kecuali ing dalan kebenaran. Ya Bani Israil qad anjaynakum teman-teman nyelapno ingsun kum ing sira kabeh min aduwikum saking musuh-musuh sira kabeh. Fir'auna tegese Fir'aun bi ikhraqihi kelawan nenggelamno Fir'aun. Wa wa'adnakum lan janjeni ingsun kum ing sira kabeh jani katuril aimana ing sisi gunung Tur Aiman. Fanukti mongko bakal ngeke ingsun Musa ing Musa takai atoro ta ing Taurat lil amali krana nglakoni biha lan Taurat. Wa nazallalan nurono ingsun alaikum ing atas sira kabeh almanna wa salwa ing almanna wa salwa. Nah, yang kuna manen pokoke manna niku kalian sapa dua jenis makanan sing cepat saji jenis ini. Kula maknani huma temanu wa salwa iku antaron jabin, utaron jabin. Bentuknya kados blendok sing teng wit-wit niku tapi layak makan, layak konsumsi. Wa tayru samani lan manuk sing gendut-gendut. Ono manane manuk kuwi wae manuk. Bitakhfifil mim wal qasri. Wal munatu te kang den kandhani utawa kang den ajak-ajak iku man wong wujida kang den perlu iso pemen malaikut saking Yahudi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ing zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khutibu lan padha den khitopi sapa ikilah al Yahud. Den khitopi bima lan perkara ama ingkang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ikilah ma. Ala ajdadihim ing atase mbah-mbah utawa leluhur-leluhure wong Yahudi zaman Nabi ing zaman Kanjeng Nabi Musa rupane Kanjeng Nabi Musa. Tauti atan korona gawe dasaran di kauli kita ala lahum maring bangsa Yahudi kulu min thayyibatima. Kulu mangasira kabeh min thayyibatima saking api-apike perkara. Rozakna kang rezekine ingsun kum ing sira kabeh.
Ayil mun ima bihi alaikum tegese ingkang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ma alaikum ngatasi sira kabeh. Wala tadwalan ojo sesat sira fihi ing dalam masalah to'al utawa ing dalam aklu. Maknane sesat di angkat guru gambare ento gawe kafir sira kabeh an nikmat ing nikmat bihi kelan ma. Fayakhilu mongko dadi halal mongko dadi layak alaikum ing ngatasi sira kabeh apa khodobi apa murka ingsun bikasril hak. Ayat jibat tegese dadi wajib apa khodobi wa bidhammi halan kan dumai hak fayahulla alaikum ayan sila tegese bakal murun apa khodobi. Wa man tisapane wong ku yahlil iku dadi tumurun alihi ngatasi man apa khodobi apa kemurkaan ingsun bikasril lam yahlil wa dhammi halan dumai lam yahlul wa may yahlul alaihi khodobi yahlil uta yahlul ini sami-sami sapane faqad hawa mongko teman-teman jatuh sapa man sakota tegese jatuh sapa man finari ing dalam neraka. Wa inni lan sak temene ingsun Allah iku la ghaffarun yektene zat sing akeh nyepurane. Liman maring wong tabakang tobat sapa man minasyirki saking musyrikan. Wa amana lan yo iman sapa man wahada tegese nauhidna sapa man Allah ing Allah. Wa amila lan ngakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Yusaddiqu tegese yasduku bil fardhi wan nafli guys. Amal saleh yasduku beneri apa istilah amal saleh bil fardhi lan amal fardhi wan nafli lan amal sunat. Sumah tada mengkon untuk petunjuk sapa man bistimrorihi kelawan oleh terusno man alama ing atase perkara kira kang mesti sebut apa ma ila mautihi tumeka maring matine man wa ma ajalaka ang qaumika ya Musa iki kula terangno sing separo iki kula niku saya ingat teng mriki nggih teng majelis mriki juga beberapa kali kula teng majelis Jogja cerita Bani Israel niku secara kriteria kitab sing mujma'alah artinya tidak ada khilaf niku adalah zurriyatu Yakub napa dinasti anak turune Nabi sinten Yakub niku eling-eling ini penting kula aturaken karena kaitannya zurriyah itu genetik siapa saja yang berdarah zurriyati sinten Yakub niku disebut Bani napa Israel dan istilah ini sing muradan fil Quran dan itu yang dikehendaki napa Al-Quran. Jadi tidak terikat geografis tempat atau teritorial. Ini rumah tenan. Sehingga sampean salah sekali ketika maknani Bani Israel yang sebagai nation sebuah negara, terus mbok maknani koyok Bani Israel sing teng Quran itu sampean sesat. Nak ngono sing Simon Peres saiki. Israel sing tukang bantai Palestina, ra enak mergo mlebu an li fadltukum ala-ala. Penggawane bantai tapi untuk ya Bani Israel napa uskuru nikmati allati an'amtu alaikum terus wa anni faddaltukum ala. Niki rumana tenan. Dan alhamdulillah teori saya itu benar. Yaitu teng mriki wonten teng Jalalain jelas bangsa Bani Israel itu maksudnya wong Yahudi sing urip zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku sing dikhitobi. Ketika ning zamane Nabi dikhitobi manggene teng pundi? Teng Medina. Paham ya teng pundi? Medina. Cuma secara anak turun pancen dzurriyyah Nabi Yakub disebut Bani Israel. Nah sekarang itu ada sistem negara modern. Wong Afrika keriting welek keturunane sapa ora roh misalnya. Kok berKTP Israel itu secara hukum modern disebut bangsa Israel. Misalnya wong Balen cek wong Bojonegoro Temangsang kok Israel, rabi kono. Terus berKTP sana ya disebut warga Israel. Paham ya? Jadi tentang Bani Israel. Dengan istilah kemudian yang berdasar negara apa? Modern ya, negara modern di mana istilah Bani Israel menyebut sebuah nation, sebuah apa? Negara. Jadi itu sing saniki Israel tukaran mbek Palestina. Paham ya? Tapi nak istilah Bani Israel teng Quran itu semua zuriyae Nabi Yakub. Cek niku manggon Palestina, cek manggon Madinah, cek manggon teng Mekah, mungkin sebagian nggih manggon teng Indonesia. Karena itu urusan genetik. Bani maknane turunan, itu urusan genetik, betul urusan tempat. Sebab niku niki diterangaken wal munada man wujida fi zamanin Nabi. Niku mangkene teng Madinah atau teng Palestina? Teng Madinah. Ya dadi niki jelas ya, sampean kok salah paham. Jadi kadang-kadang kata kiai sing dalil Israel sakniki niku ya Bani Israel sing batal tukum alal alamin enak napa? Wis napa? Ini perlu kula terangkan sebagai mukaddimah. Kemudian, ini kula cerita. Memang secara tarikh Nabi Yusuf ya, Nabi Yusuf niku tiyang Kan'an niku nderek wilayah Palestina. Dadi nek istilah bahasa kuno niku Syam niku masukno Syria, Palestina sak mangke, Israel sak mangke, termasuk Libanon. Niku istilah riyen napa? Syam. Nggih, teng kitab-kitab tarikh nek muni Syam niku Lebanon, Syria,
Palestina dan Israel yang sekarang itu. Israel sebagai nation sekarang. Di situ termasuk ada bumi Kan'an. Bumi apa? Kan'an. Ini mana? Bumi Kan'an itu engkang kemudian menjadi domisili Nabi Yakub alaihi salam. Ngelahirakan Yahuda sak dulur Li'ab mau tunggal napa? Bapak. Kemudian dua anak saking ibu benten ini ku Yusuf kalian Bunyamin. Ya Yusuf kalian apa? Bunyamin. Terus kados cerita tentang surat Yusuf. Nabi Yusuf diberinggani dulure walhasil akhirnya sukses teng Mesir. Sukses teng pundi? Mesir. Sehingga zuriyah Bani Israel lewat keturunan Nabi Yusuf dan keluarga Yusuf niku kathah sing pun dadi bangsa Mesir. Tapi ketika menjadi bangsa Mesir niku istilahnya tetap Bani napa? Israel. Sementara Fir'aun lewat kebijakan kerajaan, ini ku zaman niku Walid bin Royan niku nganggep diri niku penduduk asli. Ini sing disebut kaum Kipti, kaum napa? Kipti. Ini sing sakniki nek cara bahasa Inggris Egypt niku Mesir. Niki rumakno ya. Karena penduduk Kiptiyah, Egypti niku Al-Kipti niku, sakniki Egypt Mesir Al-Kipti. Ini penduduk asli Mesir. Sehingga mereka nganggep wong Israel imigran, nggih, Bani Israel napa? Imigran. Di mana-mana imigran kebijakan negara itu dideportasi. Kalau Indonesia sih manggon budi Malaysia. Ning dingkon pendatang nak dianggap gak nguntungno nggih napa dideportasi. Nak ra gelem diperbu budak. Tapi yang perlu dicatat, toh itu istilahnya tetap ya Bani Israel. Padahal secara geografis manggon budi Mesir. Ini ben sampean jelas. Ben ora aja sampai nganggep nak Israel sing saiki jahat iku termasuk kaum pilihan sing mlebu ya Bani napa? Sampeyan fatal. Wong Islam tapi goblok fatal paham. Karena iku nguntungno napa? Nguntungno napa? Israel. Berarti wis jahat mlebu andi fadl tukum napa? Alal alamin. Iku berarti wis jahat mbok arani kaum pilihan. Paham. Mulane nek goblok kudu nemen-nemen. Dadi goblok ya ana aturane, paham. Mulane kula diceritani guru-guru kula, wali ku ana loro. Ana sing wali ya ilmiah, goblok tapi ilmiah. Dene dadine wali mergo saleh. Mergo napa? Saleh. Ya misale niku padha-padha ngakali mesti mbah ora Jumatan. Aku wis berjumatan ning Mekah, iku wali goblok, ora ilmiah. Ya wali dengan tanda kutip. Mergo nak Jumatan ning Indonesia bare jam 1. Iku ning Mekah jam 10. Mergo terpaut nginten 4 jam. Jadi kita goblok ya paham. Namun wis bar iku tetep ketok napa? Goblok. Sajane nak bodoni aja ngono keliru tak warai ya carane iku ngene. Ben rada ilmiah. Aku Jumatanku engko wae ning Mekah. Iku rada bener iku. Mergo Jumatane ning Mekah 4 jam kemudian. Tapi nak muni wis bar mesti goblok. Ya mesti keliru nih. Maksudnya mesti keliru nih. Lan nak muni wis kandhane, Mbah, nak bodoni sing ilmiah, Pak. Harga nak 4 jam iku mesti dereng nggih mboten. Terpaute pinten Mekah mriki. 4 napa? Jadi kalau di sini jam 1, Mekah jam 10, aku ora ono Jumatan, paham ora napa? Jadi nak mulai wis bar iku mesti ora ilmiah. Malah wali tanda kutip iku. Dadi mbah nak bodoni iku dielmoni. Dadi misale napa? Engko ape Jumatan kan? Nek Mekah iku lumayan ya, rada ilmiah mergo gitu. Artinya ya botenan ora tapi ono ilmiah ya, paham maksudnya rada lumayan ya gitu. Ya wali tanda kutip, nak wali beneran ya ora tukang bodoni maksudnya. Nak wali beneran kira tahu napa bodoni niku mung wali-wali tanda kutip wali cara wong akeh ya. Ya pasti dukun ngoten niku bulet napa. Niki perlu kula terangaken. Kula niku beberapa kali ikut seminar dan beberapa kali memberi gambaran. Pak bahas sebetulnya Israel itu versi Al-Qur'an itu kayak apa. Bahkan di beberapa universitas Jogja itu ya jadi penelitian. Ironisnya PBB sekalipun itu pakai peta sejarah yang mengacu keberadaan Nabi Musa, Nabi Yakub, Nabi Ishak dan Nabi Ibrahim alaihimussalam. Sehingga dengan data sejarah ini memang kelihatan bangsa Israel yang sekarang sebagai negara modern memang sebagiannya ya keturunannya betul Nabi Yakub. Memang kita tidak munafik. Kita secara gentleman, saya bilang secara gentleman Israel yang sekarang memang sebagian besar ya masih turunannya Nabi Yakub, Nabi Ishak. Kita fair. Tapi kalau acuannya demikian, yang berhak terhadap Israel juga bangsa Arab. Makanya PBB juga harus mendengarkan klaimnya bangsa Arab. Bangsa Arab juga merasa keturunan Israel. Lalu kalau bolak-balik tengah mriki cerita, wong Islam orang ngarah gedeng Yahudi teman-teman. Wong Yahudi ora iso gedeng Islam teman-teman. Mergo nembe misahna. Paham? Lho mboten sepundi. Yahuda niku sing
leluhur Yahudi jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kabeh ahli tarikh sepakat Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saking ibu Sarah nggih, ibu sinten? Sarah. Nabi Ibrahim duwe garwa Siti Hajar sing didapok teng Mekah sing disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Kemudian Nabi Ibrahim lewat Hajar gadah anak Nabi Ismail. Berarti Ismail ambek Nabi Ishak nggih dulur napa? Lewat Ismail niki melahirkan bangsa Arab sing asli. Ini kabilah Jurhum sampai Sayyid Adnan. Sayyid Adnan di ijma'i ahli tarikh melahirkan dugi Abdul Muthalib, dugi Sayyid Abdullah, dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane jare tiba jare berjanji wa adna bila roy bin intadawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Kalau teori kepemilikan Palestina berdasar genetik, nak ngono ya ora kudu Israel sing saiki, bangsa Arab pun berhak karena secara keturunan napa? Sama nggih, sama-sama bapak induke Nabi sinten Ibrahim. Mulane bangsa. Tapi sejarah yang ditulis Barat itu yang untungkan Israel saja. Gini ku dimulai saking Yahuda, nggih, saking napa? Yahuda. Paham ini sampean kertas sejarah nggih. Sebab niku perebutan Palestina yang sekarang Yerusalem niku. Itu tidak bisa, enggak lepas dari orang Islam dan orang kafir boten saged. Nggih sebetulnya perebutan dinasti antara dinasti Ibrahim yang lewat Ismail dan dinasti Ibrahim sing lewat Nabi sinten Ishak. Karena yang dulur liab kados Nabi Yusuf kemudian tidak tertarik melok konflik lalah uripe dateng putih Mesir. Ini ben sampean ngertos sejarah. Ben sampean ngertos. Ini penting kula aturaken. Nak nuruti klaim sejarah itu tidak ada habisnya. Tapi kula pribadi dan muga-muga umat Islam pancen yo ora kudu matur nuwun wong Yahudi kudu matur nuwun. Sampeyan tak critani, wong Islam niku imane paling terlambat. Mergo iman mbek Kanjeng Nabi Muhammad sakwise Nabi ku wujud, ya sakwise dadi nabi. Dadi imane ku terlambat. Ya sakwise Nabi umur 40 tahun lagi iman. Iku wae kadang imane bar 5 tahun didakwahi, bar 7 tahun kados Suraka, kados Amr bin As imane ngenteni tukaran sik. Ngenteni napa? Tukaran sik. Bareng Nabi ditukari terus sabar sesuai iman. Tapi nak imane Yahudi mboten, Nabi rung wujud wis iman. Wis napa? Iman. Mulane tentara-tentara wonten paradok. Di tara-tara itu ada paradok dan itu semuanya nyata. Di awal dalailun nubuwah. Nggih kula baleni malih nggih. Di awal dalailun nubuwah, alamat-alamat kenabian mesti sing britakno iku rohib. Pendeta Yahudi atau pendeta napa nas? Tapi kok nek cerita kenabian musuh besar Kanjeng Nabi wong Yahudi wong Nasrani. Zaman Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib tenggene Sam di Palestina, ketemu Rohib Abu Khairah. Karena mereka mitra dagang, Abu Thalib itu sapa? Ki anakku. Kowe mesti bodoni udah. Lah kok ora ana bodoni. Saiki wis jelas-jelas calon nabi, ciri-cirine jelas nabi. Berarti ra ngarah anak. Jadi Abu Thalib lha apa hubungane? Ciri nabi akhir zaman raine ya ngene iki gantenge saiki suwe jelas saiki. Iku cirine bapake mati pas jane kandungan. Dadi ra mungkin iki anak. Ya Abu Thalib iya iki anakku ponakan. Bapake mati zaman apa? Ning kandungan. Terus dari Roy Ibu Khairah, ya nak ngono terus ke Palestina. Pasti anak ini mau dibunuh orang Yahudi. Orang Yahudi ingin semua nabi dari kelompok mereka. Ya akhirnya walhasil gak dipateni, balik lagi. Ketika Nabi umur 19 tahun, mulai jadi karyawan, jadi pedagang. Termasuk dagang duit tuan bos jenenge Khadijah. Khadijah gada paman Nasrani ahli Injil. Jadi niku sing jenenge Waraqah bin Naufal. Niku beberapa kali Khadijah ngaji tentang alamatin nubuwah, dia yakin calon nabi ya karyawane iku jenenge Muhammad. Terus dari Khadijah, Maisarah jeneng lanang. Pelayanku jeneng Maisarah jeneng lanang. Ora mbok anggap nabi bareng Maisarah, mbok anggap jeneng napa? Wedok. Maisarah Muhammad itu kawal terus. Terus segala keajaiban yang terkait Muhammad kandhano. Ternyata ketika perjalanan gini kok tudzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Jadi nenggone padang pasir sing panas, setiap nabi liwat dibarengi mendung. Nak nabi ngiyup ning wit iku anut arah matahari, sehingga nabi selalu untuk bayang-bayang, untuk iup-iup. Hasil Maisarah cerita, wah niku pancen luar biasa. Gak tahu kena panas, mergo dalam perjalanan mesti diikuti napa? Mendung, diikuti awan. Terus dari Khadijah, lahu mesti iku calon nabi. Akhirnya Khadijah yang karya siap jadi untuk bojone, untuk rabi mek karyawan. Tapi karyawan calon apa? Nabi ora karyawan calon kiri ngetane donya jadi karyawan tapi calon apa? Nabi. Dia yakin sekali.
Makanya dalam sejarah ketika Nabi itu memang ummi ya. Nabi itu memang sisinya itu ummi itu rapahaman keibu-ibuan. Jadi beliau itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis, sehingga tidak banyak referensi tentang nubuah ya. Tidak banyak referensi tentang nubuah. Dalam sejarah-sejarah ketika Nabi pertama ngertos malaikat Jibril dan Gua Hira, itu kaget tenan. Karena Nabi tidak punya pengalaman sama sekali, ummi. Malaikat Jibril disangka malaikat mati, itu tapi apa yang terjadi ketika beliau pertama kali cerita pada Khadijah? Iki bukti bahwa Khadijah cukup banyak pengetahuannya. Ini sampai mengingat-ingat tarikh lagi, saya nanti ngaji. Khadijah dengan segudang referensi, segudang maroje, segudang dialektika akal. Bareng diceritani, aku mau ngerti iku. Wongnya putih, ganteng nang gua. Malah marahi aku Iqra bismi rabbika. Aku wedi ndredeg. Terus jarene Kanjeng Nabi zamiluni aku kemuli, bareng berarti kemuli terus kon cerita. Tapi ketika cerita Khadijah semenenge Pak. Jadi gamane cara Jawa ya ini mas yang saya tunggu-tunggu. Saya yakin ini akan terjadi. Jadi orang grogi blas. Karena Khadijah yakin ciri utama kenabian dimulai min rosil arba'in saking umur pinten 40 tahun. Sehingga Khadijah lah sing nyeneng-nyeneng Kanjeng Nabi. Paham ya napa? Andaikan Khadijah dari awal tidak punya referensi ku calon nabi, mungkin dia malah kaget pisan. Ketemu sapa Mas? Iku berdua ta setan ta iblis kan gitu. Tidak ada dalam tarikh. Setelah diceritain gitu Khadijah malah pede, malah yakin. Berarti aku gak salah pilihan iki calon nabi apa? Tenan. Bahkan Nabi saat itu penasihatnya gitu Khadijah. Paginya dibawa ke pamannya yaitu Waraqah bin Naufal. Ketika dibawa dari Waraqah bin Naufal, "Yabna akhi, dulu anak dulurku, gue cerita, bareng cerita, Waraqah langsung nyaut, hadan namus alladzi ja'a bihi Musa, yaiku sing teko ning kowe, padha sing teko ning Nabi Musa." Artinya apa? Secepat-cepatnya umat Islam iman, ngenteni Kanjeng Nabi wis wujud, ngenteni bar 40 tahun, ngenteni bar dakwah, ngenteni bar salah paham macam-macam lagi Islam. Jadi Islamnya sampai yang Nabi Muhammad itu terlambat, paham? Dhisik Islamnya wong Yahudi, mereka tahu sedurunge wujud sinten Nabi, paham ya? Lha niki tenan nih. Wong Yahudi Nasrani. Tapi nggih pun ngoten niku, pun sunnatullah. Barang Kanjeng Nabi wujud tenan, dadi nabi tenan. Sing iman tenanan niku ngomong sing Islame anyaran. Iku para sahabat. Sing dhisik terkenal Nabi Muhammad apa ana nabi akhir zaman, gentenan musuh. Nah ini ampun sunnatullah, niku ora tak pikir orang nabi tok. Sampeyan di anak digadang-gadang bodhe musuhe rebutan donya mbek anake. Jadi itu fenomena sosial. Makanya ini Quran disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Falamma ja'ahum ma'arafu kafaru. Sebelum Nabi Muhammad wujud secara nyata, iku wong Yahudi wong Nasrani nak perang muni, ya Allah bismi Muhammadin. Atas nama Muhammad kula nyuwun tulung menangno. Jadi tiga wasilah, tinggi sinten? Wasilah. Tapi ketika Muhammad wujud secara nyata, falamma ja'ahum ma'arafu malah napa? Kafar. Jadi wong Yahudi kaya santri sing rada kurang ajar. Santri wanyaran mondok kenal Gus seneng ora karuan. Diceluk kiai ini seneng ora karuan. Sampeyan aku ngalim mbek Gus musuhan. Saingan golek pengaruh. Kowe pertama dadi masuk partai Demokrat ya Golkar. Ambek pimpinan medine ra karuan. Tidak peluangnya sama ya kompetisi, sikut. Jadi sajane padha wae donya kuwi padha wae. Ila yaumil kiamah ngoten iki. Kowe dhisik iso salaman mbek kiai nyucup seneng ora karuan. Kok ora mati-mati nganti tuwek. Pas wayahe kowe wis dadi kiai, ya saingan. Wis tuwek meleren mau gendenan. Jare sing tuwek nggih ngoten. Oh, nom ra sopan. Dhisik alih bae tak ulang saiki mlete. Ya padha kliru deh. Wong dhek kader sukses kok nyesal. Iku bahaya goblok pisan. Wong dhek kader sukses kenapa? Nyesal. Sing nom yo kliru pisan. Wong kiai umur dawa kok nyesal. Iku yo kliru pisan. Iku padha setane. Namane padha napa? Setan. Mulane kula ditutup ora pati seneng. Perkarane ngoten niku kuat suwe ta ora oleh hormat. Menungso tukarane gampang. Beda partai kok ya mari tukaran. Beda pengaruh ya mari napa? Tukaran. Mulane kula seneng ngaji ngeten iki seneng sirapati mulya teman-teman. Mergo sing gede rapati semangat, rapati mulya. Dampar dikemulisan jatah wis bar. Ada mulya teman-teman wis. Pidato ning podiume apik. Kiyaine terakhir nomor 5. Tiap MC sampai sambutan dan wabil khusus Al-Mukarram Sahibul Fadilah Al-Alim Al-Alamah kok nganti lali sampai tanggane ora roh. Mane wonten cerita ana kiai ning desa terbelakang
Misalnya jenenge Qurtubi ngene pokoke roe tanggane Qurtubi. Bareng santrine bedino Khitobiyah wabil khusus al-alim al-alama Sohibul Fadilah al-Hajj Kiai Qurtubi. Jadi tangga-tangga. Sarahku jenenge kok mesti tok Qurtubi kok saiki kok akeh. Terus dari sing awam paling ora iku maksudnya. Mergo kesuwen lah ya. Wabil khusus Sohibul Fadilah al-alim al-alama piye karo. Alhamdulillah ra nasib ngoten. Ora tau pidato. Dadi ora tau dikono. Kok kula tidak yakin iku kuat suwe, paham? Kok beda partai ya kuket napa? Seneng pas-pasan lah, beda napa? Anak mulia sak kula ngene sampean gedhe gedhe apane? Sing waji matuk kadang ngomong-ngomong kan, kadang ya anggap. Hebate opo? Sing hebat iki kula niki mergo ikhlas niki. Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedhe Yahudi Nasrani nemen-nemen nggih keliru. Kelirune adalah tiga agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiyaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok be wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok be wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Mulane kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni yo, nak muni yo kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iyo. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Neng Italia ngerono omah mewah-mewah jenis paradisa. Paradisa itu sangka kata Firdaus jamae Faradis. Wong Italia ngenteni paradisa. Surga Eden, Eden yo Aden. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga Paradisa. Tapi kowe meni yo keliru, wong kono pangerane telu kowe mung sitok. Paham ya? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Ngene iku masalah-masalah samawi. Itu masalah-masalah yang sekarang ngegemi ini namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan, tiga agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan. Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid walam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mulane kula yakin, ainul yakin suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri. Dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern, saya itu karena saya paham, macam podo salah paham, podo kotor. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad itu sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kalau sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukh itu kecil, tidak ada potensi dinasah. Tidak ada potensi apa? Dinasah. Ini wonten ayat. Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Jadi istilahnya ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani. Ayo kita diskusi bersama-sama ila kalimatin sawa. Kita nyari titik temu bainana wa bainakum. Kita cari titik temu. Siapa yang layak jadi Tuhan? Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'an. Tetap wong Nasrani lah yakin. Misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu. Tetap ditakoni. Sing paling kondang sing sapa? Ya mesti bapak, jenenge bojo wedok ke anak tetap kalah. Sing kodang tetap sitok. Iya ya tetap sitok. Ya milih sitok ae. Orang Yahudi tidak punya masalah trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik, enggak udah dosa apa? Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wayak turunan nabi wiril tukang mateni nabi. Mergo wong Yahudi gak direputasi dosa syirik, dosane tukang mateni. Nanti saya ke wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosanya tukang nopo mata ini. Tapi tidak dosa sirik, paham ya? Tuhan Yahudi tunggal itu Yahweh nopo. Ya. Itu nak tengejaan Latin Y besar A H besar W E H besar Yahweh. Lah Yahweh nak sampai moto ya Allah mbok imalah no iku ya wis nopo? Yahweh sama. Kowe nak imalah Ibnu Amir gak wentuhe wal laili idza saji mawat ka rabbuke umakone. Iku padha. Sehingga Quran wani nantang ta'alau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kok santri wis ora ngaji Quran, ngaji Farqon rapat. Maka
Rasanya makmum masbuk mbek muafek najis bola dua mbek mutawas. Cita. Jadi tema-tema besar agama aja apa? Jadi kudu tobat, memang enggak paham. Wong asing tenan, ayat itu ya asing tenan. Sing paham bisa dihitung, termasuk kula niku termasuk bejo, kula termasuk paham. Lho asing kan. Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah, Madaniyah sudah ada ya ahlal kitab. Ta'alau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum. Coba kita cari titik temu bainana wa bainakum. Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaba min dunillah. Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Wa la yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaba min dunillah. Paham ya? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu yang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah kados Abdullah bin Salam. Nggih Ibnu Abi Laila nggih kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna allaha takbirun wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Ketika wong Nasrani Najran niku diwacakno surat Yasin niku nangis. Ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten? Isa. Do masuk Isa. Saiki padha koto sing santri wis ora roh kakean farkon niku. Paham. Repot nerangno padha ora roe napa? Repot. Sing rowan kaya kula ora pati payu repot. Ya kula bareng ora pati payu. Kiai gaya kaya kula ora populer. Yang populer di pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok walah. Tapi jelas itu cara dalil-dalilan ketoke bener kula. Maksudnya iku ngkarwan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil walan tardo angkal Yahud walan Nasara hatta tabiyan. Lha iku maknane iku piye? Ngono yo ora jelas. Ayat iku artine ngeten, wong Yahudi iku mati iku ora ngarah rido. Nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani ya ora rido nek kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. Iknatun lir rasul fi tomaihi li imanihi. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat, kowe iku keliru. Arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep kowe dadi Yahudi. Dadi maknane wong ngono tok niku. Dadi kamane ngene lho. Ana toko cilik meh bangkrut. Sing sitok toko gede. Lah sing toko cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cilik lah bangkrut, ganggu wae, paham. Jadi artinya niku walantar itu bukan masalah ideologi, argumentasi ilmiah mboten. Niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye. Nak mereka iku arep-arep masuk Yahudi. Dadi wis wanggep wong liya lho, mat ora usah bakas. Arep-arep napa? Yahudi. Sampeyan delok maknane ngoten niku. Kalau masalah argumentasi ilmiah, itu orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu. Ngene iku ila kalimatin sawa. Nggih. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat itu mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu. Kalau ngaji teng Yogyakarta guyu, Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu. Tapi rawani cerita kapan kelone, paham ini perlu. Mulane Quran cerita. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa? Sahibah. Anak hale kaya apa lahu kedhi Allah iku waladun duwe anak. To walam takun hale ora ono lahu kedhi Allah sapa sahibatun kanca wedok. Kudune nek diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya? Repot. Artinya begini. Pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu. Dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing tok anak. Pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah, urusan apa? Nisbah. Lah nek ngono hakikate tetep lam jalid walal. Lah nek paham ya. Ini ngaji kelas tinggi paham ya, sampean gendong kan
Ben ora goblok teman-teman paham berarti. Wah itu tugasnya ulama itu ben umat ora goblok teman-teman. Nak nganti pinter wae. Sementing ora goblok napa teman-teman. Paham ya? Mulane Quran ada nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa sahibah. Kok iso darane duwe anak? Iku kapan mainnya kan? Udah tak tenan. Jadi cerita Quran gua mboten artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbat. Dan ternyata betul dalam dialog-dialog antar umat beragama mereka juga ngaku itu hanya urusan apa nisbat. Paham ya urusan apa? Nisbat. Ya, tapi ngaji ngeten iki lho. Ya artinya ya kalau upaya atas nama ilmiah kalau terang. Muga sampean paham dan jelas niku ayatnya ayatnya jelas. Ayat dan sorika fi bayani tilkal masail al-khafiyah niku jelas. Sehingga zaman Nabi ke tenang mawon. Nabi nak ditampung Yahudi ke tenang seneng. Ditampung Nasrani seneng. Mergo dialeki antar umat beragama dialeki ini. Yang Yahudi nak takok melete-melete. Yang Yahudi nyermelirian melete-melete pinter-pinter. Mat khamsun la ya'lamuhunna illa nabiyyun aw rajulun aw rajulan. Mat aku takok 5 hal. Sing roh iku mesti nabi. Nara nabi ora ngarah rahmat, utawa 1-2 orang termasuk aku. Wah kanjeng Nabi wong umi ya, padahal dia ora rawan, umi ora rawan. Ora tau maca, kanjeng Nabi ora tau maca majalah. Ya ora tau maca buku. Lah anak Nabi maca majalah, maca buku ora duwe referen, iki bangune garap skripsi. Takokane pertama ngeten. Mat wong nak pertama mlebu swarga iku sarapane opo? Terus kedua, rajulun yamlikul maghrib wal masyriq. Iku sapa jenenge? Bingung meneh. Wes pokoke aneh-aneh. Nabi akhirnya Nabi undandalan malaikat Jibril wis meneng ae. Dan Nabi ini beberapa kali kalau ada orang Yahudi takoi ora tau iso. Tapi beberapa kali langsung dijawab sinten? Jibril. Saking seringnya Nabi akhirnya sekepedenan, yo tak jawab. Orang muni insyaallah, paham ora muni napa? Ya, gentenan pangeran sing tersinggung. Nganti pirang-pirang dino wale. Oh Yahudi seneng, wah iki Muhammad kalah ya. Biasanya isonan saiki napa? Kalah. Wah akhirnya kanjeng Nabi nangis-nangis. Ya wong biasanya ono ilham kok kira ono napa? Nangis-nangis. Akhirnya pangeran mentok loh, diwarai tapi diamuk sih. Jadi nyata, diwarai tapi diamuk sih. Ini gua wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika qadan illa ayyasha Allah. Mat kowe ojo geman muni ya yo tampon. Wong sing duwe ilmu iku aku. Jadi akhirnya walhasil kanjeng Nabi diwarai tapi diamuk sih. Wah, diamuk sih. Terus walhasil pangeran mentok diwarai. Nah mulai diwarai ini ono surat ayat wa yas'aluna ka'antil Qurnain. Qul sa'atsu 'alaikum min hunaba dzikra. Oh iya tentang Dzulqarnain iku wong Mesir. Jenenge ngene, terus kejadiane ngene. Qul sa'atsu 'alaikum min hunaba dzikra disebut inna makanna lahu fil ardi wa atinahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a napa sababa sampai hatta idza balagha maghriba samsu sampai terus lancar aja nanti. Ya mat bener dereng ya sedekah. Ono ngetes ya tenang ya mat sedekah ya. Nah, sing repot tuh takok urusan ngoten niku. Mat, kadang anak mirip bapak, kadang mirip mbok. Iku asal usule piye? Nabi tidak bakas pornografi. Akhirnya Nabi tetap jawab. Nak sing semangat sing lanang berarti mirip bapak. Nak semangat sing wedok mirip lho. Mbok ya. Mulane anggere ana pasangan elek, misale mboke wayu sing lanang elek, akeh-akeh anak elek. Mergo mboke rasa. Gue waras-warasan nurusi tugas. Anaknya masih pancing ya, Pak. Bener-bener pancing. Sing semangat apa? Baik. Mulane wonten guyonan, ana tokoh nasional sing anake mirip bapak ya. Dari tokoh kok ngoten. Wah, aja bakas iku. Anak wedok mirip bapak ya kabeh. Ya pancen tenan. Mulane pasangan iku nek elek. Anak sing lanang ganteng sing wedok elek. Ya akeh koyo mbok, engko sing lanang dingin-dingin saja. Paham ya, anak sing lanang ganteng sing wedok ayu bebas miripe wong apa kontribusine seimbang. Akhirnya Nabi nerangno, ya wong iki jam tenang ya, sedekah ya mat bener. Sing repot ku terus takokane. Mat, pertama penduduk swarga masuk swarga itu jumlahnya ora akeh lho, Mat. Akeh. Iku sarapane opo? Pertama, Nabi tidak bakas kawitane wong swarga sarapane opo? Opo pecel opo rawon, pokoke takokane wae. Nabi akhirnya dikandani Jibril ziyadatu kabidin yaiku gorengan iwak.
Akhirnya Nabi dan orang Yahudi ini selalu ngomong khas nubuah. Khas apa? Nubuah. Di mana di luar alam yang materialistik ini, yang kasat mata, ada alam di luar kita. Kayak iwak nun. Iwak apa? Nun. Iwak nun nak teng kitab-kitab. Ketika Allah Ta'ala menciptakan gelembung dukhon, itu Allah bingung. Tidak kok endi, tidak kok endi. Akhirnya bumi itu gentayangan. Tidak kok endi. Wal ardu, bumi ini tidak kok nenggone mak. Barang tidak kok nenggone mak tetap gulang-guling. Dipandai gunung. Terus banyu sendiri posisinya ning ndi? Akhirnya ning urutan kitab-kitab khas samawi nubuah disebut no. Wal ardu ala batnil khut, ala batnis sur. Itu terang. Jadi ning gone bumi iki ana sur. Sur sayangnya mbok maknani sapi salam dhewe, mari bingung kan mergo maknani napa? Sapi. Jadi bumi iku ning tanduke sapi, sapi ning banyu ning gone iwak nun ning gone hawa. Hawa khas-khas nubuah itu yang tahu hanya orang Yahudi. Termasuk sing diterusno khas nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut nun wal qalami wa ma yasturun. Kita hanya tahu maknane nun iku iwak nun. Iwak nun iku iwak sing gegere dienggo panggonan bumi. Tapi alam materialistik tentu kita bicara kayak yang sekarang, teori Big Bang, planet bumi di sini, planet bumi di sini. Kita tidak pernah menjangkau ilmun sing kayak ala zuhril hud. Nggih, ala zuhril apa? Hud. Sami seperti qaf wal Qur'anil Majid. Ketika Nabi Muhammad tanya, "Ya Allah, qaf itu apa?" Iku jabal. Lalu ngono nak mane jabal Qaf, maknane jabal Qaf. Wila Jawa dadi napa? Jabal napa? Kan sangka jabal Qaf. Wila Jawa dadi napa? Jabal Qaf. Dadi amir adu itu. Mana aku minggat botok jabal Qaf. Maksudnya waduh banget. Paham ya? Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau instruksi ning induke ini Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal. Tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Kalau patahan di Australia gerak ya gerak semua. Karena kayak bola sodok sekali disodok sidik. Jadi makanya ini gempa akan terus sampai benar-benar bumi kembali ke semula. Disodok mulai Rienteng Taiwan, kemudian Aceh tsunami, diteruskan ke NTT, terus ke Papua, kemarin ke Pangandaran, terus sekarang di mana itu yang Mentawai. Ya begitu terus. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu ngintersekno gunung terkait, cuma ngintersekno duit tok. Dadi otote gak diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung itu sistem terpadu. Kesodok sitok. Kesodok napa? Semua. Nah ini termasuk ilmu-ilmu sing khas nubuwah. Padahal tentu dulu para nabi tidak punya teknologi, tidak punya sains. Punyanya wahyu. Punyanya apa? Wahyu. Ini perlu keluar. Itu termasuk kontribusi orang Yahudi terhadap Islam. Malah teng jalalan-jalalan yang riwayat alunaka angfil Quran rujuke ora ning sahabat. Ayil ya. Jadi Quran turunin Nabi Muhammad tapi sing takok aneh-aneh wong apa? Yahudi. Jelok teng kitab-kitab. Riwayat alunaka rujuke sahabat tempo Yahudi. Ndomir jamaah ini. Ayil napa? Ya mungkin sama nak mulai delok. Mesti Yahudi. Enggak sing aneh-aneh. Riwayat alunaka angfil Quran, riwayat alunaka anir. Roh, ini mesti Yahudi ya, domirnya tengah Yahudi. Karena mereka yang punya pengetahuan khas samawi, napa khas napa samawi. Termasuk takok malih lagi sing jadi fenomena sekarang. Mat, kalau Allah memutuskan seseorang dicintai itu gimana, Mat? Ya akhirnya cerita. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah bilang sama Jibril, Jibril bilang sama malaikat langit bilang sama malaikat dunia, kemudian fayudul qabul fil ardi, kemudian dia menjadi translator, tahu-tahu diterima. Pangeran wae ngersakno wong tertarik kabeh. Nek wae ra ngersakno wong godheng kabeh kados polling ngoten niku. Ini biar sampai antara. Sehingga orang Yahudi tadi agamanya Yahweh, Tuhannya Yahweh. Orang Nasrani juga punya masalah nisbat tadi. Berarti tiga agama ini ya punya ila kalimatin apa? Sawa. Disebut kuliah ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Berarti natijahnya seperti sebetulnya kita dengan mereka ada kalimatin sawa nggih bainana wa bainakum. Paham ini ben sampean ora terlalu jadi ekstremis sing bodho, paham dadi ben ono seni ilmiah ya. Mergo wong kotok nemen-nemen kita bodho nih, paham. Kowe gedeng Yahudi nemen-nemen Nasrani, Kanjeng Nabi Muhammad populer, sing populer wong Yahudi napa? Nasrani. Nggih mboten, sedurunge dadi nabi, bahkan sedurunge lahir.
Sampai lagi ini, Pak. Ibu lewat mudin, lewat macam-macam. Oh, mudin membuat lewat kanjeng. Kemudian Allah bersama. Paham gitu? Mulanya dalam mencari pengiran, termasuk ciri khas pengiran nanti kerasa kena nopo. Tiba. Nanti kalau ingin cerita tentang tujuh pulau, dia juara par ideal, nanti mati orang ngari ideal. Jadi wong sing arep kiai ideal wong bendem utawa ngawur. Wong ora pangeran udah arep napa? Ideal. Nanti kalau dadi kiai kan khusus teman-teman naudzubillah. Kula tak rewangi khusuk layu tetep wae wong perlakuan kiai wae lek ana tanggane mati ora ngarah hormat tenanan. Dadi kiai sing khusuk demen kesel. Misale kiai ini mulai bersubuh tahajud, salat apa kok sak kenake. Ketemu wong sopan. Wong eling kowe tetep pendak keluargane mati, wis ngono-ngono wae hormate ngono-ngono. Jajal ke bar salat subuh marung ngopi, bariku rokokan kok mlaku sing penting aja zina dosa-dosa gedhe lho pokoke aja nglakoni dosa napa gedhe. Bariku plepak ning warung. Ya padha wae wonge yo. Ning ndi ngopi? Yo. Engko hormate padha-padha wae paham ya. Mbok rewangi khusuk duwe kok engko wong ngono padha hormate yo. Pendak keluargane mati eling sam. Ya, orang ngalah mbok rewangi khusuk terus kula derek jenengan yai dunya akhirat derek jenengan, derek tahajud, derek wiridan, derek kapian ra ngarah. Tetep ge tontonan paham. Dadi rugi napa? Rugi khusuk teman-teman rugi walhasil rugi. Mun ngandel kula. Mana kayak kula pengen yai teng mriki terus wong ndak dosowan kula mboten kula ngerti kadang teng wong ulama mesti piro ditenani rugi mun ngandel kula. Bisa dikilani, Pak. Berapa? Mau nggak ada lagi. Nyata. Lo cerita tentang 70. Pangeran gue kersani dia rano sing jelas itu nak pangeran itu darani halal ya halal terus pangeran sing dunya. Nabi Musa itu nabi papan atas termasuk ulul as. Lha iku uripe mangane di rumah Firaun. Di rumah sinten? Firaun. Nabi Ibrahim nabi papan atas termasuk Abdul Anbiya. Duwe bapak kafir jenenge Azar. Lho ngono kok nurun ning Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu panitia kelahiran utamanya Abu Lahab. Takokno tareh ndi panitiane Abu Bakar tapi sinten? Abu Lahab. Lahire Kanjeng Nabi panitiane Abu Bakar nomor Abu Lahab. Abu Lahab nganti tuku budak dimerdekakno demi ponakane. Jenenge sinten? Abu Lahab. Gede Joko sing rumah ora Abu Bakar, Abu Thalib. Sing cara tareh ya cek Sausé dadi rabi lagi di rumah Abu Bakar, paham nggih? Mulane Kanjeng Nabi Muhammad Abu Lahab pun rokok teman-teman yo kecewa sampai ngajukan syafaat petisi napa? Mumpun Gusti, nek pancen wong kafir ora iso mlebu swarga minimal lak Senin Abu Lahab siksane didiskon. Wah, Kanjeng Nabi nangis tenan. Mosok wong sing tau berumat gak entuk napa diskon. Diturune tenan. Ya mat nak Senin tak ringano siksane sinten? Abu Lahab. Artinya dunia ora ono dia. Dadi kiai ki ngono. Kadang kiai kok mek santri ini hubungane ngel-ngel lho, yo dhuwit yo apa. Kadang malah bapaknya buruh Cina, lalu Cina kafir ngresiki di kiai ning rugekno. Ayo repot, nek kono iku repot. Misalnya ono teror, kadang kiai ono acara istighosah teror, karek nek mati teror ning podium. Lah panitia kangelan, kadang nyileh wong sing ora saleh. Lha yo pengen ngoten iki. Mbok keluwi ora iso, kadang wong saleh kire tenan ra apa-apa. Jadi sebetulnya, andai kan tidak ada ilmu hakikat itu selesai, agama itu selesai. Karena Allah punya pola sosial yang begitu. Ya, Allah gak ada pola sosial gitu. Musa di rumah Fir'aun, Ibrahim di rumah Azar, Nabi Muhammad ini di rumah Abu Lahab. Lahirnya di rumah Abu Lahab. Sampai dibiayai gitu kok amat. Disewano Halimah Asadi. Produk di rumah Abu. Ini perlu diketahui. Kenapa menurut Allah halal? Ya halal lah. Cara Allah baik. Jadi Abu Lahab, ya Abu Thalib, dunia. Ya baikku tak ada kekasihku. Tapi kan tetap menjadi misteri Tuhan. Kenapa polanya selalu begitu? Pola di seluruh dunia. Makanya saya pernah ditanya mahasiswa, Pak, menurut Anda studi banding ke Amerika, ke Australia itu gimana? Ya saya ini kan ulama, jangan tanya menurut Bapak gimana. Ya saya kalau ditanya ya tak jawab, tak pakai fikih. Jadi jangan tanya halal atau haram. Ya saya sebagai ulama, sebagai dai ya berharap akan baik-baik saja. Lo coba sekarang sampean pikir, kiai-kiai yang fanatik hukum, lanang wedok kumpul haram, belajar di bumi kafir haram, muni haram. Tapi kiai sing ngeten iki mesti koyo Pak Kaji sing anake entuk SDSB, paham? Artinya begini, saat ceritanya diwalik, alhamdulillah teng Australia kata Islam kata masjid, teng Amerika teng New York, niku wonten torekoh Naksaban, mesti muni alhamdulillah. Sing gowo padahal mahasiswa sing musuhe kiai mau paham. Islam ada di Amerika di Australia, sing gowo komunitas mahasiswa. Yang mereka tentu sering lanang wedok kumpul dan belajar di bumi kafir. Tapi nak wis kasil mesti kiai iki jabat alhamdulillah ning Australia ono Islam. Padahal mau fatwane haram, paham? Mau jangan-jangan kayak guyonan, Pak Kaji ana jenengan tombok. Alhamdulillah. Tapi yang asal Pak Kaji. Alhamdulillah kok nang kaya cerita. Tapi ini nyata. Tapi pangeran pancen kersane ngoten.
Anane Islam teng Amerika teng Australia itu kadang lewat mahasiswa studi banding yang mungkin secara formal fikih haram karena ada ikhtilatul rijal wan nisa, ada mukhalatah bil kufar, paham ya? Tapi kenyataannya ndadekno semebare napa? Islam teng Australia, teng Amerika, kadang sing gawa pemain bal. Orang Prancis itu kenal Islam gara-gara imigran Aljazair. Paham imigran apa? Aljazair. Terus jadi Zainuddin. Jenenge Zidane Yazid Zainuddin. Terus kena ilat Prancis Zainuddin apa? Zidane. Jenenge Yazid Zainuddin. Barang pensiun ketok asline ya orang Indonesia nganggo jeneng Zainuddin. Dene daftar haji ki nganggo jeneng apa? Zainuddin. Paham ya? Nah, pengiran kesan. Sekarang malah banyak lagi. Coba pemain Prancis yang Islam berapa? Pemain Jerman itu ya imigran gelap. Tapi melahirno pemain-pemain bal sing Islam kaya sing sakniki pemain Real Madrid Mesut Ozil. Wong betina nggih poso. Sampai namanya poso njuk latihan khusus begini. Nah, kode pelatih poso, Pak. Artinya apa ya begitu kira. Padahal karpe wong soleh-soleh sing mondok khusuk-khusuk, karpe sing nyebar Islam yo ndekne sing khusuk-khusuk. Ya ora iso nyebar wong tuku paspor yo ora kuat. Paham ya? Tuku paspor yo ora kuat, moro ndi yo ora. Umum penyebaran Islam di pasar orang soleh ngene-ngene Islam ana ning desa-desa, paham ya? Ora iso globali. Mulai balik kadang kuat apa nyebaran. Mangane terong alhamdulillah. Piye karepe? Itu pangeran ngoten kersane. Saya itu pernah penelitian di beberapa kulon nate teng Malaysia, nate teng Medina, nate teng beberapa negara penelitian termasuk teng Singapura. Itu memang Allah punya pola begitu, ya, punya pola begitu. Jadi pangeran tak kena warai. Jadi pangeran di sini apa? Diwarai. Mulanya ketika malaikat marahi pangeran tersinggung. Gusti, kenapa manusia yang jadi khalifah kok tidak kita? Kita begini mau tasbih. Dari pangeran, kowe ora apa? Ini alamu malah. Sakjane malaikat yo ketok goblok. Wong dekne karuan ngaku nek aku tukang maca tasbih. Pangeran ngendikan, manusa tak dadekno penggantiku, bagian kluyar-kluyur, bagian ngurus bumi. Malaikat bantai, wong nakal kok dadi pengurus bumi. Mestine kita sing maca tasbih. Malaikat gobloke kan ngene, dekne mikir nek sing maca tasbih ku suci, sing kluyar-kluyur gak suci. Tapi jare pangeran wong ngurus bumi kok ambek tengok-tengok kan yo ora iso. Dadi malaikat yo goblok, dekne dhewe ngaku kulo bedina maca tasbih yo kamen wiridan ning musala wae. Oleh ngurusi kapan itu malah pangeran malaikat malah oleh iso mikir. Podo wong soleh-soleh ning pondok ning kamar, bar duha ngliwat, bariku salat jamaah, bariku jagungan mbek kancane. Yo ngono tok, siklus uripe ngono tok. Paham ya? Yo ora ro saiki ana kristenisasi, ora ro. Ana perbudakan yo ora ro, ana trafficking wanita-wanita diprostitusikno nggih napa? Ora antar kurma naudzubillah ngono tok. Lah modal ngono kabeh mimpin Islam ku piye carane, Pak? Modal astagfirullah. Apa-apaanan, blok-blok paham ya? Jadi solehnya tadi kudu mari, paham ya? Memang soleh dari segi dia ada zina, ada kakian tingkah itu soleh, tapi tidak punya masa depan, paham ya? Soleh tanpa keprospekan, nanti kudu tobat, modal astagfirullah, pemimpin dunia. Padahal di luar kita ada trafficking, orang yang dulu TKW, yang ngiranya dikerjakan di restoran, tahu-tahu diperdagangkan seks seksual, di mana-mana ada kriminalitas macam-macam. Bagaimana fenomena dunia yang kompleks ini kamu pimpin hanya karena kamu tukang soleh, tukang wiridan. Nah, dari pangeran malaikat, wana menusak bihu bihamdi kamu kebis. Dari pangeran ini alam ala taala, mungkin roh. Nak kue sedarane tukang mau tas beneng kamar, artinya dia ngaku ramor didi, paham? Padahal wong mimpin kudu ning ndi. Itu sama. Beberapa penyimpangan Islam di Inggris itu tidak bisa dijelaskan ketika ada klaim-klaim buruk terhadap Islam atau citra buruk terhadap Islam. Yang meluruskan itu mahasiswa-mahasiswa yang dari India, dari Pakistan. Yang paling fenomenal ya kasus di Birmingham itu, di Manchester itu. Seorang sarjana, Ahmad Didat, dia sarjana Islam orang kebanyakan. Dia meluruskan stigma Islam yang ada di Inggris sehingga perdebatannya direkam di seluruh dunia. Sudah kenal Ahmad Didat, debat dengan Stanley Fisher, seorang pendeta dari Swedia berdebat dengan mahasiswa Islam dari India. Tapi hikmahnya besar. Sampai tengah perdebatan itu langsung nonton mahasiswi saking Swiss masuk Islam. Ya karena pertanyaannya gitu. Bapak pendeta, apa betul Anda yakin Yesus itu Tuhan? Ya iya. Tapi Tuhan Anda manusia. Ya pernah ke kamar mandi, pernah kemana-mana. Ya iya namanya manusia. Nah, sudah sekarang Tuhan Anda dari Ahmad Didat. Tuhan saya terus baca surat Qul itu. Tuhan saya itu tidak punya sifat manusia. Dia unggul, dia lam yari tu alhamdulillah. Dia tidak seperti manusia. Dia super, pokoknya rakyat manusia. Jadi mahasiswi saking Swiss, bocah wayu menarik gaya untuk suka. Saya lebih tertarik Tuhan Anda. Oleh masuk Islam itu dianggap kayak pacaran. Dia ini masuk Islam, saya lebih tertarik Tuhan Anda. Oke masuk Islam kok.
Sifat Tuhan yang versi Stanley Fisher dengan sifat Tuhan yang Ahmad Didat. Saya lebih tertarik Tuhan apa? Anda. Akhirnya masuk Islam. Mereka lebih tertarik dengan Tuhan Anda. Intinya begini, itu tidak mungkin santri gitu. Santri boyong rawani kok paham. Ngadepi keluargane rawani. Jadi kita misalnya ya, kita yang mondok ya, kula berharap mbok sing legowo. Dadi wong saleh ora usah mutungan, paham. Ora usah mutungan, ora usah gremeng. Pokoke nikmati kesolehane sampeyan. Gusti kula wong saleh tapi ra iso kuyar-kuyur, mugi-mugi sing kuyar-kuyur untuk hidayate jenengan ana ya apik. Men fatwa wae. Fasik, sithik-sithik bener apa? Fasik. Mulai kalau ditakoki Pak Bak, gimana hukumnya studi banding? Kan banyak mahasiswa yang ke Australia, ke Amerika. Kita jawab, ya saya berharap akan baik-baik saja. Ditakoki, lanang itu, tapi kan lanang itu kumpul. Loh hukumnya lanang itu hukum haram, ora bergantung mahasiswa studi banding. Mahasiswa santri di kamar, lanang itu kumpul, dia haram. Itu orang yang terkait dengan studi apa? Banding. Loh lanang itu kumpul haram, ora gak terkait dengan studi banding. Neng diwai hukumnya apa? Haram. Itu ora hukum anjar, hukum kawak, paham? Jadi kangen ini fenomena urusan studi apa? Banding. Aku kiai pinter mbak kali. Saya sing takut akhirnya lah. Niku wartawan NTV ini pernah mewawancarai saya. Bapak mau masuk TV, cangkemmu ke ikhlas bola tera ikhlas. Enggak bapak ini serius, bukan serius enggak. Aku seneng jadi kayak kuno. Mbak nak istuwa menang gelem, tapi menawar. Kita yang bawa alam. Yang jelas itu, ojo warai seneng duit sih, entah ikhlas sih. Enggak nak tabungan ikhlasnya wes akeh gak apa-apa. Ya saya kan banyak teman-teman wartawan nanti ya biasa ngaji sama saya atas nama dia tidak alim, tapi atas nama dia wartawan mungkin lebih kaya, lebih punya jaringan. Tapi kan saya juga tidak tipe kiai yang mudah terjebak popularitas. Alhamdulillah dididik babak guru dididik ikhlas. Ya biasa mohon kalau jagoan mbek wartawan sampean padha mawon. Kula niku ikhlas dadi sampean mawon. Tak anggap padha-padha makhluk. Jadi kula niku nggih kula ketemu menteri dia biasa, ya tidak pernah bangga gitu biasa. Atas nama dia pejabat, saya rakyat itu. Sehingga saya harus hormat karena dia menteri, saya rakyat. Tapi atas nama seorang alim, dia orang awam harus hormat saya. Itu perhitungan kula. Jadi kula niku jelas kula. Kapan tengah ati kula jenengan tenan. Niku mboten kangge. Sampai teman saya itu Bapak biasa-biasa saja. Saya itu pernah di satu acara kebetulan yang diundang itu menteri ya. Ya biasa. Ya bukan berarti sombong gitu. Artinya ya gitu tadi. Ya kebetulan menterinya memang teman saya dulu di ZUI ya cerita. Bapak sekarang saya jadi pejabat, ya saya juga pejabat. Kalau pejabat sampean dunia tok dunia akhirat. Jadi masih seruan saya. Nak seru-seruan seru aku. Tapi di dunia kan seru saya karena saya menteri. Wah seru kiai, Pak. Karena petualangan yang menteri atau golek-golek duit diutang barang. Kiai seru Pak, ada diutang kadang ada duit. Jadi kehidupan itu lebih seru, lebih petualangan. Sampean kan monoton, Pak. Jadi ini cerita pancet lah sampean. Itu nyatanya memang saya tipe orang yang alhamdulillah itu bangga betul sama Allah Subhanahu wa taala. Jadi malah itu enggak. Gitu biasa memang. Bukan soal ikhlas buatan, memang di mata saya itu begitu. Kita harus proporsional sebagai ulama. Tanya ke orang-orang Rembang, saya beberapa kali ada asisten bupati gitu. Gus Bupati mau ke jenengan. Apa? Ya kalau alasannya mengaji ya dan alasannya masalah negara ngurus KTP mau kecamatan, aku rakyat kan. Aku rakyat yang baik kan. Jadi harus proporsional. Kita jangan ulama itu mudah didikte. Bapak pejabat, bupati toko di Swambut ini berlebihan. Ya alhamdulillah kalau ditetir kenal pejabat, ditetir gak bangga. Kalau syukur tuh. Gimana gedeng buatan? Ya ada fungsinya sendiri. Itu saya niru Imam Malik. Imam Malik itu Harun ar-Rasyid. Itu seorang raja di periode Imam Sinten Malik. Itu kalau Imam Malik sowan itu manggilnya Harun ar-Rasyid ya Amirul Mukminin. Beliau dibawa Amirul Mukminin di singgasana. Beliau panggil ya Amirul Mukminin. Tapi ketika Harun Rasyid ngaji, Imam Malik di atas. Harun Rasyid malah kelesetan nawar santri. Jadi Imam Malik karena dia santri, saya kiainya. Jadi proporsional. Jadi nak Imam Malik ngurus KTP, ini gue tengisor, ngundangnya ya Amirul Mukminin. Tapi nak Harun Rasyid ngaji, Imam Malik yang dhuwur, wong awam sih, kudu tengisor paham. Presiden lah wong awam. Lah kalau dia yakin menteri ini ngalim kula aja. Wah, Ustaz jelas ngalim kula yakin, menurut aku yakin. Kadang itu tak pidato khutbah kula, dari kula roh tenan. Ini bukan urusan apa, urusan proporsional. Jangan karena mereka jabat terus kemudian kita yang proporsional. Jika kita punya harkat dan martabat, mau coba bangga aku kenal menteri di jaringan akeh. Kenal pangeran atau muni ngono, kenal menteri muni ngono. Iku ulama cap apa paham. Mestine bangga aku kenal pangeran sing di dunia. Menteri itu apa paham ya? Sekali-kali bangga aku kenal pangeran sing duwe napa? Dunia. Paham. Jadi ulama itu selalu sombong menah timbang sekedar kenal napa men. Bukan urusan keangkuhan, ini proporsional. Kalau hormat sama
Kulo nate gini yang saya alami nyata. Kulo nate di kakak wakil bupati. Walhasil kulo 2005 itu boyong di Narukan karena bapak wafat. Sehingga KTP saya tak pindah ke KTP Rembang. Dulu KTP saya Jogja, mulai 98 itu KTP saya Jogja. Sampai sekarang paspor saya paspor Jogja. Kulo gak ada paspor terus karena sering keluar negeri. Ya alhamdulillah kulo rasa terima melarat masalah kulo ngarep. Jadi paspor kulo montek bolak-balik. Sama dua orang tahu. Jadi orang tahu mati. Dan saya masih punya tiket-tiket internasional. Pokoknya walhasil gak melarat teman-teman. Jadi sampai nak cero proses akhir lagi. Kulo insyaallah jenis kiai sing melarat teman-teman. Itu tahu terus. Kulo antri tengkrakan uang. Kan orang nggak tahu, ya terkenal Gus Bagus, saya kan nggak tahu, belum jarang modal, antri, sampai 2 jam. Sudah gitu kata pegawainya, ini namanya siapa? Ya saya bilang, ya, saya punya fotoan kopi tak kasihkan, nak nerang orang kesukaan. Terus ditanya, ini jadi paling cepat 2 bulan. Ya kalau prosedurnya 2 bulan ya 2 bulan, tak tunggu 2 bulan. Ya sebenarnya sini lagi ya. Mau langsung loh, guys, santai mau kalau proposal. Itu petinggi saya itu cerita, Gus masuk dengan ngurus KTP ngoten, kondo kula sedina dadi. Gak apa rakyat yang baik. Niku saking gedune pegawai kecamatan gang seminggu ditero-tero. Gus kok mboten sanjeng nak niku jenengan. Ditero keton. Ketune mbok ngormati kula wong alim, mbok ngormati kula kakak kula nate wakil bupati kan yo ora jelas. Carane hormat dene yo ora jelas. Dadi kula mboten Pak kula niku nggih standar-standar mawon sing umum-umum. Nek 2 wulan kula mboten KTP 2 wulan ora apa-apa Pak Amin. Monggo niku ulama, maksudnya ulama itu KTP di situ, warga negarane Allah, yaiku kawulane Allah. Kalau niku pira-pira ulama ngakoni hukum dunia, gelem duwe napa? KTP ya. Jadi perasaan kula hidup di negeri Tuhan, hidup napa? Tuhan. Jadi KTP kula cukup Abdullah mboten mawon. Ya Abdullah bin napa? Abdullah. Ini penting kula aturaken. Sekarang tuh agama menjadi tidak proporsional karena berdasar hukum negara. Ini kalau cerita tahadus bin nikmat ya. Saya hari Kamis kemarin tuh rapat sama mas saya Sarang. Ini biar sampean diperhitungan. Rapat itu ya setengah debat kusir karena ini masalah sensitif. Sekarang banyak sekolah tinggi Islam dan itu pasti dari madrasah aliyah negeri atau dari SMU atau dari mana saja. Kemudian atas nama itu dilembagakan namanya sekolah tinggi Islam, tamatannya menjadi sarjana apa? Islam. Dan karena dia resmi maka punya otoritas ngomong tentang keislaman. Entah itu urusan tolak, urusan nikah, urusan negara dan sebagainya. Pertanyaannya adalah, betulkah mereka benar-benar kapabel menyandang gelar sarjana Islam saat ada isu-isu yang sensitif, misalnya mut'ah, teroris, jihad dan sebagainya. Apa tidak sebaiknya pondok pesantren bikin sekolah tinggi sehingga yang benar-benar sarjana Islam namanya wong alim tenan, roh far'on kemana roh napa? Tapi resikonya pondok nek sekolah tinggi biasanya kan terus bid'ah. Biasanya apa? Bid'ah. Sing dhisik ikhlas saiki golek ijazah. Sing dhisik ikhlas kepen dadi mudin, dadi imam musala saiki penyalek. Biasanya kan trennya kan ada ijazah kan. Akhirnya kan debat kusir. Ya fa minhum setuju, wa minhum ya ora apa. Setuju. Lah kula kan sing repot. Wong nek penampilan kula mesti darani iki salah, pegawaian kula keluyuran saya naik dhewe. Tapi kan wong ndelok kula kerjane Yogya ning kampus, berarti ya potongane modern. Lah kula takoki. Nak cara Gus Bak sebentar. Nah cara aku ya ora roh, pancen fenomenane padha ngono nek ben kok. Memang itu repot. Saya kemarin di Jogja juga rapat itu. Beberapa dosen IAIN UIN yang sekarang itu juga merisaukan itu. Misalnya sekarang sarjana Islam, pakar waris atau pakar apa. Trennya kan setadi banding tadi. Jadi yang diperbandingkan sebetulnya bukan hukum Islam, analis Islam. Napa analis Islam? Misalnya Islam di mata McGill begini, Islam di mata Inggris begini, Islam di mata begini. Sehingga sekarang tuh repot, ngadepi fenomena sekarang tuh repot. Santri juga harus ikut kompetisi ini. Kalau enggak bahaya sekali. Mau dibawa kemana agama ini? Karena nanti temanya mesti beda. Misalnya ini contoh nyata, menyangkut nikah. Nikah itu kalau walinya sudah jarak marhalaten, itu misalnya boleh wali hakim. Di mu'in hakim boleh dilimpahkan lagi ke muhakam. Muhakam terserah dua belah pihak. Akhirnya di Jogja, ini cerita Jogja saja. Itu banyak mahasiswa sing pacaran ekstrim. Nah zina wedi wong diambu santri. Ora zina kudu ra kuat. Lah niku banyak yang minta dinikahkan oleh kiai-kiai setempat, nggih. Sing jarene nikah napa sirri. Fenomena itu mengilhami tokoh-tokoh Jogja yang pejabat. Wah, nak ngono kehilangan anak tenan, aku wis sirri kriminal, apa dihukum. Sing sirri apa napa? Hukum. DPR kok beberapa partai Islam. Kiai ya di penjara, meduru akeh. Akhirnya apa, Pak? Intinya menjadi campur aduk antara ketentuan dasar agama dan pertimbangan sosial politik bernegara. Paham ya?
Sehingga akhirnya rancu. Coba kalau kita menjadi orang alim alamah yang tadi Sohibul Fadilah mau jenenge pirang-pirang. Acuannya kan jelas. Karena kita orang akhirat. Saya bilang kalau saya sih orang akhirat, acuannya jelas. Acuan orang akhirat itu gampang. Ya pokoknya maksar sabab manis tatu amin kumul bata faliyatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Jadi kalau orang akhirat itu pikirannya, jika kamu nikah menjadi kamu tidak zina ya baik. Karena tarku zina itu baik, wajib. Jadi kita pertimbangannya yang penting kan tidak zina. Tapi nanti calon pacarnya, yang pacarnya kan mesti protes. Pak Bah, kata siapa? Potongan rai begini sih kawin tetap potongannya ya selingkuh. Lah nak ngono ya ora usah yakin nak kawin iso milan. Lah nak ngono ya padha wae wis direwangi siri tetep kok pancen. Artinya begini loh. Andikan dari awal konsep kawin itu konsep takwa, itu yang dilawan itu pasti zinanya, bukan sekedar masalah nikah dan tidak nikah. Bukan menjadi polemik siri itu kriminal dan tidak. Saya pernah ketemu pejabat yang mengisukan siri itu. Saya bilang gitu. Kalau orang soleh, orang takwa, masalah nikah itu bukan urusan diundangkan apa ndak, siri ndak. Masalahnya itu urusan zina dan tidak. Jadi kita nikah karena kita ingin takwa, ingin wahsonulil farji sudah. Kemudian perdebatan malah menyangkut perlu ndak diundangkan kalau siri itu pidana ndak. Ulama nggak perlu tertarik sama isu itu, paham ya? Diundang aja orang, ulama nggak punya kepentingan. Kepentingannya ulama masyarakat tidak zina titik. Iku nak ulama akhirat kepentingannya ikut tok. Nggak tahu ngomong ya bang. Dan saya termasuk jenis itu, aku bilang gitu. Ulama jadi tidak diskusi siri itu pidana atau itu urusan legislator, urusan legislatif mau dipakai apa terserah. Ulama kok tertarik bakas gitu, saya tidak tahu rak nek mbok bodoh. Aku ulama sing maca Quran ngono, aku rak nek mbok bodoh. Nanti repot, setiap ada perdebatan, misalnya menyangkut masjid. Di desa ini ada masjid 2, terus negara ingin mentertibkan. Apa urusannya negara terhadap masjid 2? Mestinya kita pakai hukum dasar, hukumnya taat di Jumatan gimana? Tidak boleh, sing balapan takbiratul ihram bareng ndoro fikih. Tidak boleh, tapi kalau ada sikop, ada kiai tukaran, ya oleh kan gampang toh. Asal iso buktekno di makmum tenan kok oleh tenan nang jebule ra duwe makmum. Wis penting iso buktekno masjid tetep mlaku. Engko wis mutung jebule ra duwe napa? Umat. Mutungan gak iso mbuktekno, paham gitu. Jadi kalau kepentingan ulama tujuannya satu tok. Jumatan itu wadah di mana ada nasihat lil amah sehingga wajib ada khutbah. Saiki wong wis ora roh sirine pentingnya khutbah. Mergo kakean ana mubalik, kakean ana pidato. Mboten ana pidato sehingga khutbah Jumat gak menarik. Sakjane maksudnya Kanjeng Nabi ana khutbah ngene. Wong Islam iku ben roh masalah bersama. Iku dievaluasi per minggu disebut ala amrin jame, sehingga khotib ini harus up to date, dia harus ngomong yang sesuai fenomena terkini. Orang buku yang sesuai temanya panjang. Itu namanya tidak menjawab solusi umat, gitu. Tidak menjadi solusi nopo. Dulu maksudnya ngoten, wong tetap eling pangeran lewat sholat ubudiyah, tapi iso mengevaluasi masalah mingguan, itu lewat khutbah. Jika Nabi dalam khutbah cerita fenomena terkini. Saya ini buatan, kuburan kitabnya didelikno khotibe ampun tenan. Bareng Mbah Sepuh ngimami. Masuk Mbah kitabnya nganti mampu kok nak buka nganggo itu wae. Santri saiki do nakal diajar tak delikno roh ta ora. Baru tekel tongkat kitabnya ilang di cowok kitab. Oleh do aja. Nggih kadang wonten nom-nom sing nakal teng daerah kula kadang ngono akal-akal. Misale khutbah Idul Adha wis dibuatesi dirubah ning Jumat itu mulai khutbah kacau. Mulane nek teng Rembang niku kiai-kiai ngalim mau nganggo buku. Jadi tiap khutbah ya nganggo catatan dhewe. Mergo kuwatir kok diarani bodoh. Kuwatir diarani apa? Memang seharusnya begitu. Jadi khutbah itu untuk mengevaluasi fenomena mingguan. Jadi Nabi kalau khutbah itu ya rubah-rubah terus. Misalnya di Haji Wada beliau bilang gini, nanti di Madinah bilang gini. Misalnya kalau di Madinah beliau bilang, ini Madinah, kota Rasul. Dan saya sudah minta Tuhan supaya disucikan kayak Nabi Ibrahim mensucikan kota Mekah. Ya Allah, sebagaimana engkau menuruti Ibrahim kekasihmu mensucikan kota Mekah, saya juga kekasihmu. Hendaknya Madinah menjadi kota nopo suci. Sehingga orang penduduk Madinah itu tidak ada migrasi, tidak ada nopo migrasi. Karena setelah Fathi Mekah, dengan fadhailu Mekah yang begitu dahsyat, di mana sholat di Masjid Haram ka'alfin apa? Sholatin. Fadilahnya Mekah itu ada Ka'bah, ada Arafah, ada Musdalifah, ada Mina. Sahabat secara naluri keibadahan ingin di Mekah. Nabi kurang pasal. Widada. Saya sudah mengajukan proposal pada Tuhan. Jadi kan Nabi ngendikan, ya Allah, kula sik eling tagih. Sebagaimana engkau menuruti Ibrahim menjadikan Mekah menjadi kota suci dan Ibrahim kekasihmu, saya juga kekasih engkau. Dan atas nama saya kekasih engkau, saya minta Madinah juga jadi kota apa? Suci. Akhirnya jadi orang Madinah, nang kene ae padha suci.
Mulane kula niku kiai paling raris nak melepas haji kok nak pidato nggih. Saya mergi ibadah sing larat sabar nggih saya mergi napa? Ibadah. Lah kula bar niki nggih mulang nang kula kiai ibadah kula nggih napa? Mulang. Juga dimben nak kula yo kiai yo di dhuwit menawi kena dobel. Yo wajib mulang yo wajib napa? Haji. Alhamdulillah kok dereng gak ada dhuwit dadi kewajiban kula dereng dobel. Kula niku syukur kewajiban sitok wae abot kok dobel-dobel aku. Dan itu keyakinan saya. Jika orang mendewa-dewakan ibadah haji, itu kan kasihan sama orang-orang Islam dan itu mayoritas yang ditakdir gak kelar haji. Padahal sampai kalau melihat di Ihya, Fadilatul Fakri, sawangan ini jalur fakir terus nabi suar. Imam Ghazali ini luar biasa, ngarang Fadilatul Fakri, Fadilatul Fakir. Sawangan ini ibadah lewat jalur fakir stol tenan. Tapi kok nak cerita Fadilatul Haji, sawangan ini neraka haji ram suarga tenan. Gue nak cerita Fadilatul Khusus, sawangan ini sira khusus ram lebu suarga apa? Tenan nganti bingung maksudnya kepiye. Tapi ini harus jadi, kalau ulama memang harus bilang demikian. Jangan karena yang nyangoni kita itu yang mau haji, kemudian kita ngelem berlebihan tentang haji. Sehingga kira-kira sing teko ngenes. Aku wis kira ra kelar haji, mlebu swarga ta ora. Mergo sing diucapno kiye ini mau al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Nak haji mabrur ora ono piwales kecuali mlebu swarga. Kula bilang, untune Kanjeng Nabi mboten ngendikan niku tok. Untungnya Rasulullah juga ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu tak terangno. Wong sing ngundang gremeng ya ora, kula lagi santai mawon. Wong kula ulama, ulama wala yakhafuna law mata apa? Laim. Ya kula nggih cerita. Nggih pancen wonten hadis al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Tapi Kanjeng Nabi ne tiyang kathah. Lah mayoritas niku ora kelar haji. Mungkin sing mboten kelar haji mlebu mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Aja sampai ora kelar haji gak tau wiridan la ilaha illallah. Jarang melarang aku cocok cangkem. Mau cocok-cocokan itu urusan hukum, mau cocok nama? Cocok. Mau kulon kepengen nandingi hadis BRI, paham ya? Mergo hadis itu dua baliho, paham ya? Mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah, ora ono baliho, ora ono napa? Baliho. Tapi nek al-hajjul mabrur la rasa lahu jazaa'ul jannah duwe napa? Baliho. Lah kulon niku nggo nandingi iklan niku, kula melok ngomong mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini sing kaji-kaji dulu ya, kalau sepurane tapi pancen niku sampean ikhlas mawon kersane mlebu swarga, paham gitu. Kula ge kuat haji, sekarang pun saya kuat haji, tapi kula mboten kesusu. Untuk syafaqatan lil umat, biar kelihatan kalau wujubul haji ala tarohi, tidak harus lang. Tapi yang ulama loh ya, kalau yang ndak ulama nanti duit nang berangkat. Ya. Mergo ora kaji lah ora ono gunane, paham? Artinya ora kaji ora mulang tetep ora ono gunane. Nah, ulama kaji terus gak mulang, paham? Dadi nek ulama ora pati kaji, ora pati popo. Kok sibuk mulang, sibuk napa? Lah, sampean wong awam nanti dhuwit malah sing ora-ora, seneng mbok enom barang malah repot. Atau kaji mawon. Niku lain salah jazaun. Ya jannah. Tapi kita harus juga berani ngomong tentang jazaun ilal jannah, tidak hanya haji. Mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbuhu bidakhalal jannah. Niki kita harus fair. Memang ternyata kiai kayak saya itu tidak populer, tapi itu tidak masalah. Kalau ora populer tetap keramat, tetap grogi dia ngadep kula. Artinya grogi ngaten nggih sering. Wingi kanca-kanca kula kan karase haji santri-santri kula. Ya nek arase lepas kula tetep amarem. Wingi pas kula ning itu itu sowan Gus pangestune muga-muga ibadah haji kula ditampa. Iya salat ora. Salat ora zakat. Nggih sedaya ibadah kula ditampa ya ora apik. Utek kemelelek lho. Kelar kaji pisan ae sawangane sing perlu ditampa apa kajine? Tak amin. Utek sing apik. Sakit dia sedaya ibadah belum kebuka ditampa ya kok. Aku no pinter. Ngono pinter santriku tenan wis pinter. Ngono pinter. Lha padha-padha dongane gurune kan wong karuan ning Quran ngoten inna sholati. Malah sing pertama salat kula wa nu sufi. Kula niku anut Quran, mestine Gus kula pangestune apa? Mugi-mugi salat kula, zakat kula, sabar kula zaman melarat. Mugi-mugi sedanten ditampa pangeran. Penting lho sabar zaman melarat karena durasi kita melarat lebih panjang loh, puluhan tahun kita melarat. Lha iku nak sabari sampean zaman melarat ditampa pangeran, wah gajaran uwak. Karena durasi kemiskinan kita jauh lebih panjang. Artinya nak iku ditampa pangeran, wah niku pun sak gunung Uhud. Gus itu ngakno kula nginjang haji. Haji Bantul kan kemarin malam Senin. Yo, kok haji ditampa salat murah, zakat murah. Langsung meriang. Ya, jadi kayak kula modal nekat nonton mawon. Artinya itu mengajari umat biar menghormati lah semua bentuk ibadah kita.
Sabar kita zaman miskin, sabar kita nyabari bojo sing judes, ngadepi anak sing nakal, ngadepi santri sing ora roh kiai, kan ku yo ibadah. Itu kan yo ibadah kabeh, paham napa? Ibadah kabeh. Kenapa kita nafikan hanya karena saiki kelar napa? Haji. Ya sing akhirnya gitu ibadah kula ditambis dan ya ngono luwih bener gampang. Sehingga inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lagi pula ya, Allah itu tidak pernah menghilangkan ibadah sholat. Nanti setelah haji, sampai tawaf juga ada kesunatan rakaatayit tawaf. Jadi ibadah sholat itu yang tidak pernah hilang. Buktinya ketika tawaf juga ada kesunatan rakaatayit tawaf. Terus begitu. Sehingga ibadah sholat itu paling begitu juga ibadah mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nanti misalnya wa yusannu lil waqif bi Arafah. Orang yang wukuf di Arafah disunatkan apa? Al iksar min dzikri la ilaha illallah. Ujung-ujungnya kok kesunatane wukuf ngekek-ngekekno maca la ilaha illallah. Engkok misalnya ning Mina ngatemi setan disunatno muni Allahu Akbar. Ya kesunatan yang kita bawa mulai dulu. Cuma bedane Allahu Akbar ning Bojonegoro kono ning Arafah bedane kan ikut. Tapi kesunatannya sama. Ketika kita di Arafah ning Mina ning Musdalifah, kalimat thayyibah ya la ilaha illallah. Engko ning Indonesia sing ra kelar kaji kalimat thayyibah nggih sama. Cuma ora duwe ora kan ngoten. Tapi pangeran ning hadis-hadis kan gak mrikno duwe ikhlas wae ora. Ana kula nate teng Arafah meskipun umroh ten haji. Kula teng Arafah ndongone ya ati. Gusti, kula teng Arafah ning eling jenengan. Sami kados kula teng Indonesia nggih eling napa? Jenengan duka mergo kula ngeten iki ganjarane dobel duka boten kula mboten roh. Tapi negeri jenengan kula teng Indonesia dan kula ridho. Bukan karena Mekah ka alfi salatin terus kula ora ridho ning Indonesia mboten mergo gak ka alfi salatin. Mergo ora ridho mek keputusane pangeran ya fatal. Napa? Napa? Fatal. Ciri utama Islam raditu billahi robba bil islami napa? Dina. Padahal takdire pangeran sampeyan aja anut kula tetep. Wis mun kula cicil. Umrah kan haji asghar mun kula napa? Mun kula cicil, kula April wingi teng Mekah. Nggih kula tawaf teng Ka'bah. Nggih, kula insyaallah kapan-kapan mriki tapi kula teng Indonesia lah salat madhep jenengan tenang mawon. Wong kita salat ing Indonesia mustaqbilal. Itu yang saya kenang itu cerita sahabat ya. Bukan saya tidak bikin-bikin. Ketika Azerbaijan itu Eropa Timur dan dekat dulu itu dibuka oleh Umar. Apa kamu tidak kangen kembali ke Mekah? Kamu di sana bisa tawaf. Bisa kangen Ka'bah. Jawab sahabat itu antik. Enggak. Tawaf itu ya ibadah. Tapi nasrul Islam, menyebarkan Islam di sini juga ibadah. Bahkan lebih penting. Barokah sahabat sing mboten purun teng Mekah, mboten purun kembali ke Mekah. Niku Islam teng Tajikistan nganti tok Samarkand, Azerbaijan luas. Nganti periode keempat wis nglahirno ulama kaliber jenenge Imam Bukhari. Mergo mereka yakin tawaf itu hebate karena ibadah. Nasrul Islam yo hebat karena ibadah. Karena mereka merasa mendesak Nasrul Islam. Saat itu mendesak apa Nasrul Islam. Mereka tidak kembali ke Mekah. Itu yang saya pegang. Makanya kalau yang tidak ulama mboten napa-napa sampean. Wong ora usah niru ngono. Niru Gus Bah, niru yo ngalime sik urutane paham dadi ngalim sik lagi rada aneh. Aneh tok ditiru, alime ora yo iso wong. Jadi sebetulnya kalau kita fair-fairan ya begitu. Kalau ulama harus ngomong gitu terus. Jangan ada tradisi lagi. Misalnya mungkin Gus haji kula ditampi. Ya memang itu tradisi yang baik. Tapi kalau lebih baik lagi inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Termasuk semua proses kehidupan kita. Semoga diterima Tuhan. Padahal proses terpanjang dalam kehidupan kita adalah fakir. Berarti supaya diterima Tuhan kita ridho wek kodok-kodar sementara berupa apa? Fakir. Sementara bu permanen ora jelas ya. Nah jadi sugih kan gak permanen tuh. Nah digo mati berarti apa? Permanen ya mbok kowe. Nah kula ketawe ora permanen, ora alamat lahir. Nah sampean mbok statusnya mbok permanen mbok ora. Muga-muga mboten. Proses ngene. Paham ini kula terangaken. Akhirnya balik ning cerita Nabi Musa. Ketika Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis dianggap kota suci, itu berdasar jare wong Yahudi, berdasar mergo Nabi Musa teng Baitul Maqdis. Wonten Sokhrah. Niku batu pualam sing diyakini akrobul ardi ilas sama. Akhirnya kanjeng Nabi dinyak wong Yahudi, lah ya lek mat-mat, kowe iku ngaku nabi kok ora di tempat suci. Akhirnya kanjeng Nabi cerita, Ka'bah ora iso dibanggakan. Mergo zaman iku ada 300 berhala. Termasuk Lata, Uzza, Mana. Ka'bah sudah tidak sakral, mergo diselilingi apa? Berhala. Sampai 300 item, 300 berhala. Kanjeng Nabi pusing. Lah kanjeng Nabi dhewe malko mangkel lembek Ka'bah wis dirusoi berhala, ora oleh madhep Ka'bah.
Yuk Kanjeng Nabi pas ning Madinah salate kon madhep Baitul Maqdis. Ngene iku sampai 16 bulan gitu tarik-tarik. Nabi pas ning Madinah kan madhep pundi? Baitul Maqdis sampai pinten 16 bulan. Mergo Ka'bah kota kacir. Ngene iku kesakralan tauhidnya hilang gara-gara napa? Wonten 300. Ah ngoten nggih tarik-tarik kan. Bareng Nabi madhep Baitul Maqdis wong Yahudi seneng. Cah iki lapik tenan. Yukhalifu dinana tapi wa tabi'u qiblatana. Iki apa yang Muhammad? Kan ngaku Yahudi dene ra gelem. Dene gayane beda. Tapi diam-diam manut kok kiblate padha betul apa? Maksud. Pusing kan Nabi dikomentari kan. Mergo Yahudi bilang yukhalifu dinana wa tabi'u qiblatana. Gayane beda agama tapi padha gaya-gaya. Pusing kan waduh. Akhirnya Nabi sering donga ya Allah, kapan kula saged madhep balik teng Ka'bah. Itu disebut qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardoha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ya wis mat saiki wis cukup madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Saiki madhep Ka'bah. Lah pangeran duwe seni. Ngongkon ngono iso pas tengah-tengah salat. Wakil tabrak-tabrakan apa? Mulane saat ini teng Madinah niku wonten jenenge Masjid napa Qiblatan. Kula nate mriku. Memang dulu saya milih umroh itu karena bisa keluyuran. Lah jengben nggih haji. Kula sampean kudu percaya kula kapan-kapan nggih haji. Kula tetep. Kula ora potongan gak kelar. Insyaallah ora potongan gak napa gak kelar. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi niku madhep Ka'bah. Bareng madhep Ka'bah gentenan Yahudi cangkem elek meneh. Saya qulu sufahunan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Lha saiki piye to? Dhisik wis apik sing malah karepe. Nah dalane Muhammad tuh saiki apik madhep Baitul Maqdis. Saiki malah madhep Ka'bah. Karepe piye? Jare Yahudi sing cangkem elek-elek. Ngene lho Muhammad ning Madinah nang perantauan. Nama madhep Ka'bah eling kampung halaman. Jadi mah Kanjeng Nabi madhep Ka'bah dianggap mengenang kampung napa? Halaman. Akhirnya Kanjeng Nabi diparani, "Mat, kangen yo kangen tapi aja digawe format ibadah." Kangen yo kangen tapi aja digawe format ibadah. Pepe kangen Mekah terus salate madhep napa? Mekah. Terus Kanjeng Nabi akhirnya ngetokno nek dene Nabi tenan. Ora iso. Ka'bah Baitul Maqdis sik tuwa Ka'bah. Buktine apa mate iku tulisan ayat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudal lil alamin fihi ayatum bayyinatum maqamun Ibrahim. Ora aku madhep Ka'bah perkarane Ka'bah luwih tuwa. Buktine ana makam napa? Ibrahim. Maka Ibrahim batu sing didamel mendirikan napa? Ka'bah. Akhirnya wong Yahudi kecele. Kalau Musa kamu anggap tua atau senior, ijek tua Ibrahim mergo generasi sini Musa sakwise Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi kecele. Nang ngono ya tua Ka'bah tenan mat. Mergo banggane Baitul Maqdis intisabe teng Musa. Padahal generasi sini Musa beda Ibrahim. Paham ya mulane ora cerita inna awwala baiti wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudal lil alamin. Nah bukti sejarah cara bukti empirike fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana napa amin. Meskipun kana aminah resikone ya dhuwur. Wong sing mlebu Ka'bah mesti aman. Lah aman kan ya elek. Tapi wong ngartekno aman ya apik ya nepek. Akhirnya Kanjeng Nabi atau Islam ora oleh nutuki wong kafir sing masang berolah di pinggire Ka'bah. Mergo ora oleh wong jotosan pinggire Ka'bah. Dari Aminah ku nak kanggo wong haji ya apik, tapi wong kafir sing gawe berolah ning kono ya ora oleh dijotosi zaman iku. Akhirnya hasil gawe tenan repot to. Lha ya jenenge aman iku kan. Mulane kula nate wonten crita. Wah sakjane daerah-daerah gempa iki ono wali sing dadekno ora ono gempa aman iku tangkemmu. Lah enak aman teman-teman, ora enak ya. Ya sing salat aman, sing tahajud aman, tapi sing selingkuh ya aman, padha aman ku kan. Ya karena delok-delok wong to, nek sing lha iya misale donya ku ora ono peringatane pangeran iki sing sentosa ora sing saleh tok. Sing dolim iki napa? Sentosa, iki padha napa? Aman. Paham apa? Aman. Mulane ketika Ka'bah waman dakhalahu kana amina resikone ketika ana proses pembuangan berhala iku tetep fala rafata wala fusuqa wala jidal. Tetep mulane Nabi masuk Mekah paling bingung. Perang Badar pertumpahan darah selesai. Uhud Khandaq pertumpahan. Masuk Ka'bah iku kudu menang tapi tanpa pertumpahan darah. Akhirnya mubang-mubang kok Nabi lha pusing. Mulane bener Sayyidina Umar protes pas Hudaybiyah tahun 7 niku, wakila tahun 6. Tadi Nabi ora sido. Habis umroh ora sido. Ya ora sido Umar. Lho wong kafir kan wong batin kan biasa kita perangi-perangi ampun. Iki Mekah mar ora oleh ana tapi mereka kan batil wa manu alal haq. Iya mar haji tahun ngarep. Akhirnya tiba-tiba menyisakan luka. Mereka ora iso. Cara tidak ada etika melakukan aminah, Rasul Hudaybiyah selesai toh. Lho nggih to, perang Badar wong kafir wis kalah beberapa kali wis kalah. Kenapa pas hari Hane malah karena pertimbangannya enggak mungkin ono pertumpahan darah teng Mekah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngalah.
Bareng ngalah dari Kanjeng Nabi, "Mar, aku ngalah, Mar, tapi jari pangeran ben iku iso haji." Sini laqad sadaqallahu Rasulullah ya napa bil haq la tadkhulunal masjidal haram insyaallah aminin. Jadi syaratnya kudu aminin. Sentosa artinya tidak ada pertumpahan darah baik di pihak lawan maupun kanan. Akhirnya Sayyidina Umar seneng. Bareng seneng tahun ngarep belum situ kaji takon. Kanjeng Nabi. Jare iso haji amin haji ora kaji. Umar itu letek akhirnya Kanjeng Nabi. Iya tapi sebenarnya tetap haji. Tapi jare ini aminina muhalikin. Jadi Kanjeng Nabi. Tapi pangeran ramli tahun ngarep pokoke sumben ora kudu tahun ngarep. Umar bantah. Walhasil ketika tahun 9 Hijriah. Berarti Kanjeng Nabi umur pinten? Kanjeng Nabi mau Madinah umur 53. Umur pinten? 53. Jadi kalau tahun 9 Hijriah itu swidak kali. Kalau 9 Hijriah berarti Nabi usmane pinten? Swidak kali. Makanya tareh swidak kali Nabi saged haji wada. Saged haji nabi. Kenapa dikatakan haji wada? Itu satu-satunya Nabi haji dan satu-satunya Nabi itu pidato haji wada. Nabi pun yaitu tadi ngangge teori idza tamal amru badan apa naqsu. Yang dikepingini Nabi menguasai lagi Ka'bah. Sekarang sudah kesampaian. Nabi yakin mau kabundut. Terus beliau pidato tentang Arafah yang paling populer niku. La'alli la'alqakum ba'da hadhihi abada. Mungkin setelah ini saya tidak ketemu kalian lagi. Terus pidato. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi baladikum hadza ala hal ballagtu. Allahumma fali baliki syahid minkum al-ghaib itu pidato haji wada. Tenan Nabi kuntur teng Madinah kila 6 bulan. Niku wafat. Sehingga Nabi Umar itu gak nganti swidak telu penuh. Swidak kalih menginjak swidak pinten? 3. Umar akhirnya getun. Ternyata lewat Nabi gelem ngalah. Niku masuk Ka'bah ora perlu pertumpahan apa? Darah. Umpama nuruti Umar saat itu iso menang tapi pertumpahan darah. Padahal di seputar Ka'bah kudu ana etika. Ora oleh napa? Pertumpahan darah. Niku sirine kena apa Nabi menerima sulhul Hudaybiyah. Paham ya? Akhirnya sesuatu yang salah dalam Islam dilarang menjadi tradisi. Gini ku Nabi zaman Sugeng sering ngendikan la soma liman somal abad. Wong ora oleh poso naun. Ora oleh poso napa? Naun. Poso setahun langsung dalail ora oleh. Dadi ora ono dalile, paham ya? Sing dalail ya terus mawon mboten napa-napa. Ora butuh dalil, barang apik kok butuh napa? Dalil. Barang elek ora usah dalil, kok barang apik butuh napa? Dalil. Ya keliru. Kadang ono takok, "Gus dalile dalail kok?" Kowe ora tau poso kok takok dalile poso. Ora usah poso, ora usah dalil. Nak barang apik ora usah dalil ku sah. Tapi nak suudon niku butuh dalil. Memang tidak boleh poso setahun langsung. Awalu man sanna, siap pertama orang sing sanna poso dalail Sayyidina Umar. Mergo ngafaroi bantah sinten? Kanjeng Nabi. Jadi ku pas peristiwa sulhul Hudaybiyah, cerita kanca-kancane. Aku sakjane kesusu mlebu Mekah ora nang kepengin tawaf. Aku ndek mbok nom wis kandhek. Ora wong repot. Sawangane semangat dibule. Tugale wong semangat bela partai Islam. Rumangsane krono li izatil Islam wal muslimin. Kadang nggo izah nasib dhewe ngono wae. Ora mesti. Wong semangat nyayu rumangsaku ora apik dakwah tenanan. Sebelum kok nak pidato. Ayo repot wong ya tebakane napa? Ah. Gedeng ora kena. Pancen manusa desene ngoten. Gak oleh gedeng. Hitungan sepuro pengiran ngoten mawon. Itu terus menjadi sejarah. Semenjak itu ulama terus banyak yang meneruskan tradisi poso naun. Mulai Sayyidina Umar, setelah itu ada Abdul bin Abbas, terus ulama-ulama thariqah. Kados Abu Yazid Al-Bistami. Sinten Syekh Imam sinten Junaidi. Terus gitu sampai sekarang. Sampai saiki ono ijazah barang ora dalailul. Sajane ra usah ijazah guys, barang apik ora butuh dalil. Sesuai sedekah ora butuh dalil. Sedekah ngekeki dhuwit iku apik. Tapi dalile piye kok Nabi dhisik ngekeki kurma iki dhuwit lho, dhuwit mek kurma beda. Golek kitab sing persisé dhuwit. Wong barang apik kok butuh napa? Dalil. Iki kula terangaken. Sehingga kalau begitu Yahudi dan Islam itu pernah sama. Gini kok orang Islam sendiri pernah ngakui Baitul Maqdis sebagai kiblat 16 bulan. Kemudian lewat perdebatan ilmiah diketahui bahwa ternyata Ka'bah benar-benar lebih tua dibanding Baitul Maqdis. Buktinya ada jejak Ibrahim. Kalau ada jejak Ibrahim berarti lebih tua karena intisabnya Baitul Maqdis baru ke Nabi Musa. Yahudi kecelek. Tapi wong Yahudi gak gelem kalah. Tapi ngene lho, mak kalah tuwlah piye wae Baitul Maqdis ku ya penting. Wong iku ya nabi-nabi dhisik ning kono. Dasar Kanjeng Nabi kekasih pangeran dituruti. Itu disebut subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Makanya Nabi Muhammad menjadi nabi yang sempurna, yaiku ndekne dadi imam ning Masjid Haram, ya sedurunge mi'raj teng Masjid Aqsa. Berarti beliau al-jami' bainal qiblatain. Dua masjid paling bersejarah, beliau pernah salat ning kono. Yaiku salat ning Masjid Haram lan salat ning Masjid napa? Aqsa. Pangeran juga terima, ijek ono mat masjid sing ning donya, yaiku Baitul Ma'mur. Diangkat pisan, sempat salat ning Baitul napa?
makmur. Iki disebut wa ilal muntaha rufi'ta napa kariman. Sing tengene tarhim wa ilal muntaha rufi'ta napa kariman. Nil tawal anamu niyamu. Kamu mendapatkan segala kehormatan ketika manusia tidur. Watakot dam tali sholat wa antal imam. Ya, Kanjeng Nabi ketika ketemu nabi-nabi teng Baitul Makmur, beliau diminta untuk jadi napa? Imam. Itu disebut napa wa ilal muntaha rufi'ta kariman nil tawal anamu napa? Niyam. Terus watakot dam tali sholati fa shalla wa antal imam. Berarti Nabi wong paling sempurna karena beliau pernah sholat di Masjid Haram, ya sholat di Masjid Aqsa, terakhir sholat teng Baitul Makmur teng Sidratul Muntaha. Mulane barang mulai Nabi Musa ngenes. Barang Kanjeng Nabi mulai Nabi sana. Ya Allah itu siapa? Iku Muhammad. Cek mulyane ngono. Wong junior kok mulyane ngalahno aku. Oh, dasar Yahudi cek drengki. Mulane wong Yahudi drengki wajar. Nabi Musa ku nangis lah kok bukan. Kenapa kok nangis? Iki Nabi sausé kula Gusti, tapi yatta bi ummati aktsaru min ummati. Dia punya pengaruh yang jauh di atas saya. Padahal junior kula. Junior. Jadi ben sampean sejarah. Kalau begitu berarti sama. Terminologi Islam, Yahudi, Kristen sama-sama mendewakan Palestina sebagai kota suci. Cuma Kristen tentu di Bethlehem, Yahudi di tembok ratapan, umat Islam teng Sokhroh, teng Baitul Maqdis. Tapi sak kawasan, sak kawasan. Mulane gedeng tapi kangen. Jadi tiga agama ini mulai dhisik sampai sampean. Mulane teng fikih ono hukum aneh. Hukum aneh wong Islam ora oleh rabi wong musyrik. Tapi oleh wong rabi wong ahli kita. Nganti oleh rabi ku bukti cek kanca apa musuh. Gamane ngono. Lho gak fair-fairan sing nganti oleh rabi ku cek dianggap musuh apa kanca? Kanca. Paham ya? Mulane wong lanang Islam cek oleh rabi wong Yahudi atau napa? Nasrani. Untung syaratnya ku ora paham, mergo ruwet. Sing tenggene kitab Fathul Mu'in jare niku. Allah yu'lama dukhulu awali abaiha fi dzalika din ba'dal fisah. Wis sing maca wis diwacana padha ora paham. Mergo syaratnya kudu kita biah kholisoh sing murni. Kadang kiye nambah saiki wis ora kok bingung mikir syaratnya. Dadi ora saiki wis ora apa. Ora ono padahal botenan ora ujug-ujug kok muni wis ora. Tapi kalau di Timur Tengah itu biasa. Seperti Yasir Arafat itu kan ya punya penasihat ulama-ulama itu istrinya itu Katolik Kristen. Memang akhirnya masuk Islam, tapi pas di nikah itu Kristen. Di Jordania itu biasa. Tapi dulu kalau di Indonesia kayak dulu kasus Jamal Mirdad itu kan keluarganya kiai. Mau misalnya nikah sing kode pulau, ketika nikah Lydia Kandu jadi kontroversi. Tapi kalau di Timur Tengah itu biasa. Nah sampean rasa dilarang usah dora gelem, jadi tidak usah dilarang, paham ya? Sing doyan sapa, paham ya? Jadi sampean barang ora usah dilarang. Iku wis ora gelem. Ora gelem. Modho Islame kadang ora gelem. Jadi mboten perlu dilarang. Ini sing sampai disebut yasaluna kamadza ukhilla lahum qul ukhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitab khillul lakum wa ta'amukum yukhillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Jadi kowe gedeng Yahudi Nasrani dalam konteks ini ngomong wa ta'amukum yukhillul lahum wa ta'amukum yukhillul lakum. Sang yo pancen tau kanca. Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim nglahirno lewat ibu Hajar Nabi Ismail. Ismail CS nglahirno Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad mek kelompok niku sak turunan apa boten? Iya niku sami-sami bapak ibuke sinten? Ibrahim. Paham ya? Nah, mulane iki sampean ngertos. Kita tetap punya akidah yang kuat, tapi juga nyadari proses-proses besar dalam sejarah para nabi. Sehingga sampean ora usah ekstremis sing nemen-nemen. Sithik-sithik wong liya darani kafir, darani ora bener, ndekne sing bener dhewe. Bener kok tengok-tengok ning kamar. Di mana-mana ada proses Islam, di pedalaman NTT, di pedalaman Irian Jaya. Di Bali juga ada sentuhan Islam. Yang bakul sate Madura ora usah jubah, iso nyebar Islam. Kowe sing jubah mau ngomak ngamu. Coba Islam ada di Bali, gawanane bakul-bakul sate Madura warung Medan. Mereka sukses di Bali, ponakane dijak, keluargane dijak, sesuai gawe musala, sesuai kampung kono dadi kampung Islam. Begitu juga di Amerika, di Australia. Kene sing sok suci men tengok-tengok perempal-perempal. Mulane fala tu zakku napa? Anfusakum. Ini penting kula aturaken. Jadi kita harus mengakui semua proses kebenaran. Siapapun dia yang melakukan itu, ya, kita harus fair, gentle. Sehingga dalam doa-doa ahli Quran ada waliman ajro hadzal khairu fi hadhihi sa'ah. Termasuk yang kita doakan adalah siapa saja yang melakukan kebaikan ini. Ajro hadal khairu. Jadi tidak hanya kita, tapi siapa saja sing ajro. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa
fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing banget pentingnya ini wasiat. Al insana ing manusa. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayubi rumah ing nglakoni apik sapa insan rumah ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahnan hamalat ngandhut hu ing insan sapa ummuhu ibuke insan. Auhanat tegese fawahanat mongko dadi lemah sapa ummu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing ngatasé lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain jadi double-double. Maknane itu ufat tegese apes utawa lemah sapa ummu lil hamli krana ngandhut wa ufat. Lan lepas untuk ifat atau ufat samin kados tenggiro asapan untuk fin kalian dukun saged dibulan balik. Do ifat lil hamli wa ufat lan lepas lemah sapa ummu lil talqi krana lahirna. Nglarani litoki nglarani nglahirno dereng nglarani nglahirno wa ufat lan apes sapa ummu lil wiladati krana kelahiran wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitamu tegese nyapeh insan nyapeh enggak disusui iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 tahun utawa ing dalem masa 2 tahun wa kunalan matur ingsun nang maring insan tak kei tita anis kurli walidayka an sunai kelakuan uskur syukur sira li maring ingsun an tegese kelakuan manane niki lil bait an tafsiriyah jenenge li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun walidayka lan kowe ya kudu syukur ning wong tuamu ilaya kemarin ingsun al-masiru tengon bali al-marji uti singon bali wa in jahata lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira maksa sapa walidaka ka ing sira ala antusika ingin tong lakoni sirik sira bi ing ingsun mbok sirikno mak ing perkara lae sakang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmu kamu dipaksa melakukan sirik sesuatu yang sama sekali tidak ilmiah enggak masuk akal manane muwafaqatun maknane ilmu iku muwafaqatun tegese barang sing cocok lil waqi'i maring kejadian fala tuti mongko aja nurut sira guma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab donya wasahib lan ngancano sira rumah walidayka fid dunya ing dalem donya ma'rufan mbok kancane kelan apik. Manane ibra ma'rufi tegese kelan apik. Misale ma'ruf al-birri tegese niku dadi badal misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim wasilati lan nyambung rahim. Wa tabilan anu to sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong. Anak bakang gelem bali sapa man roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun. Manane bali ingsun iku bito ati tegese nglakoni taat. Angger wong gelem taat ku manane dianggep awak wong sing duwe watak bali utawa sifat bali ning apa. Suma ilaya mongko nuli maring ingsun sarasan maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Ya sami ning roja yarji ujuan wa marjian iku master utawi isim zaman. Fauna biu menak kowe bali ning aku mongko nyritakno ingsun. Dewe Allah fauna biu mongko nyritakno ingsun kumeng sira kabeh dumateng perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh. Faujazikum mongko males ingsun kumeng sira kabeh. Utawa faujazi aku sami mongko dadi sebabe males ingsun kumeng sira kabeh ari ing atase makuntum tak malu. Wa jumlatul wasiyati utai jumlah wasiat wa amalan perkara badal kang sause wasiat kuwi itiradu jumlah mutahidah. Jumlah sing ngalang-alangi dua musnad lan musnad ilahi. Ya gunanya gua anak ingsun inna sak temene perilaku ayul khoslah tegese perilaku asayata kang elek iku intaku ditakdir ana apa khoslah saya perilaku sing elek ana iku muk miskola habat dan iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal ana sing maknane wiji sawi pokoke wiji sing banget cilik ki Jawa kira-kira dhewe dari wiji sawi ngarep ra ono sampeyan nggih Jawa bodonan mana. Mula bolak-balik bodoni tapi apik iki.
Kalau dilatih kiai kulo, bodoni itu penting mereka. Nak bodoni itu malah salah. Kalau nyontok balik di bawah. Sinjat itu neng daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing mana di sinjat itu? Apa? Bajing tau. Nasi Arab bajing Arab. Dok niku musnad. Dok niku mutafaq alaih mujma' alaih halal. Mergo teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari dok ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi dok ning gambar persis kawuk, napa? Persis biawak nih no. Nah kiai wedi nek santrine mangan biawak, dok kawuk Arab. Padahal ning gambar persis napa? Kawuk. Jadi penting dari bodoh nih Arab. Ono kawuk Arab kawuk jauh, sini ya orang kan, soalnya sementing orang salah, jadi bodoh ini ya kadang penting. Bodoh ini makna. Min khordalin, sangking wiji sing banget cili, terus wong Jawa kira-kira itu uji sawi. Kalau lahir arah uji sawi spiro. Fatakun mongko ono siro. Ono iku fi sokhrotin, ing dalam sokhro. Orang hati mana nih kan? Sokhro niku watu kemlosok atau watu gede banget. Au fis samawati utawa anane kuwi dalam pira-pira langit, au fil ardi utawa dalam bumi. Terus Imam Suyuti mau resiko, pokoknya maknane iku fi akhfa makanin ing dalam panggonan sing paling samar. Jadi maknane ning sokhro yo panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh yo saking aduhe samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa samar. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin, kinayah utawa ibarah sangka panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar fi akhfa makanin ing dalam panggonan paling samar min dalika sange mengkono-kono kabeh yakti ku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah asayah atau khoslah apa wae sapa apa mbok cili apa ya apa mbok manggon ning nggon samar apa ya apa mesti Allah mendatangkan manane mendatangkan fayu hasibu mongko ngisap sapa apa alaiha ing atase khoslah sayah. Inna wa sa'atana Allah latifun dat sing banget alus manane roh detail-detail barang alus carane istikhrajia kelan ngetokno utawa mujudno khoslah saya khabirun dat sing bijak dimakaniha kelan panggonane khoslah saya ya gunanya wa ana ingsun iki nasihate Luqman ten putrane akim nglakoni ya sira as-sholata ing salat kuwi nak salat sing tenan wa'mur lan nglakoni perintah sira utawa nglakoni rame-rame sira utawa ngramekno sira bil ma'rufi lan barang sing apik. Dadi amar niku fi'il amar ya amaro ya'muru amron. Ngono ya amaro ya'muru amron. Maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita. Terus diwajibna ifta'ala iktamaro ya'tamiru iktimaron. Mulane bahasa Arab konferensi seminar niku muktamar. Mulane muktamar NU mana napa gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama itu jenenge muktamar. Sehingga tradisi ulama Wali Songo niku ngongkon apik ora waktu anak mbok salat itu bonten. Angger kowe salat terus anak katut salat, kowe salat bojomu katut salat. Itu berarti gawe salat menjadi urusan bersama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah sholat. Mulanya sebagian ayat disebut wa'tamiru bainakum bima'ruf. Wa'tamiru lan gawe rame-rame sira kabeh bainakum antarane sira kabeh kowe gawe rame-rame bima'ruf lan barang sing apik. Jadi amar itu tidak harus dengan sewot napa perintah. Mulane gawe urusan napa? Gawe urusan bersama jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'ruf lan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Mboten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan nopo bersama. Wanha lan nglarang sira. Manane nglarang iku nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa mungkar. Nggih kados ngaji sore wau kula contohno nggih. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau tapi di diskotik harganya 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sudah keluar tuku 1 miliar. Jadi wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kue menghentikan kamu daripada rambut tuku barang apa dangdutan mbok loroi. Jenengan sinten kok loroi ini tanah kula. Kowe untuk izin ke kepolisian per. Mari kita rasa sugih, mari dosa gede.
Kok kena suge kan berono tanah dituku wong elek, kok kowe kelar tuku ora tuku kudu. Terus marah-marah, maklumi pangeran. Kena wong melarat pangeran. Jadi ngadepi wong melarat itu malaikate kentekan pasal apa meneh. Wajib, wajib manis kata ilahi sabila. Zakat mustahil. Angel. Pun zakat malah jawab anak mustahil. Gebar. Serempet ngadepi wong melarat itu. Soalnya malaikate ra sanggup. Jadi kalau balik ini penting menonton. Kalau nu sering ngaji seperti di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lubul Usul karangan Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu seorang sekot. Di rumah amar itu ada nama sekot. Perintah amar itu kata saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot. Nahi juga enggak ada. Kamu saya larang melakukan ini. Tapi menjadi konsensusnya para ulama. Lisarul hal ashahu min lisanil maqal, bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Dia kata ngaji sore kalau ngaji sore cerita. Mbah Khim itu pamane Mbah Mun niku gadah tanah teng Pantura. Niku mboten didol teng tiyang liya kuwatir mungkin dipingin maksiat. Sama kiai-kiai alim itu ada sering beli tanah sing potensi dibeli orang fasik. Nah itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik, suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita, dibeli orang soleh, pasti suasananya kesalian. Berarti dengan membeli tanah itu, berarti kamu menghilangkan kemungkinan. Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu enggak ada bagi orang soleh. Sing ngono nak wong nakal itu nyuap. Nak kowe soleh ora sida nyuap. Pokoke wong soleh itu menangan. Terus pangeran seneng ae sampai perilaku hambane sing soleh itu seneng. Bener terus. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul Mu'in. Ini saya hafal betul takbirnya. Jika ada imarah atau qadha, ada taliyah. Ya imarah, qadha atau taliyah atau apa saja. Yang kompetitornya di situ adalah orang zalim. Dan ada orang soleh, maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kota. Paham ya? Jadi misalnya ngerti, saya itu calon lurah, asek. Nah dia lurah menang, mesti kampung kamu udah butaan terus misalnya, atau tariban terus. Apa nak corongnya sindiran misalnya. Tapi nak Rukin ini soleh. Terus Rukin mentang-mentang mau nyuap beli suara dia nyuap, sing dolim nyuap. Lah sing dolim iki nak tuku swara jenenge nyuwak karena dia membeli kebatilan. Dia membeli kebatilan. Tapi nak Rukin soleh iki nyuwak itu tidak nyuwak, dia membayar kebenaran. Apa nek iso darani nyuwak? Hukum agama. Mergo dia membeli kebenaran. Coba barani nyuwak ning ndi? Karena kebenaran pun butuh di biaya itu dibeli butuh. Istilah itu butuh orang tahu soleh. Jadi urusan ilmu parah. Jadi pangeran istilahnya yo kalau Rukin beli suara itu pangerannya dia memperjuangkan kebenaran. Terus dhewe sing nyarai muin, sing darani nyuwap iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak. Yo mergo uang, itu jenenge nyuwap. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwap. Justru kita jihad li tahqiqil hak karena kemenangan. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya terima uang dari Rukin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima. Saya harusnya malah nyumbang, malah kok nyumbang. Sing bencak kritik itu jadi apa? Lurah. Kalau ada ini jadi lurah terus, ayo wajib ngaji. Tapi tak wajib nora gelem aku ngalim. Terus pokoknya walhasil terus ada kegiatan ngaji. Tak ulang lagi. Ini penting saya aturkan. Saya tuh bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyala. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai sing sak kowe latihan kiai amatir tak kok mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu ilegal atau anti perdagangan apa itu. Ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi
Tapi kalau yang orang fasik, ini ya jenenge nyuap karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebatilan. Kalau kalian ini penting saya utarakan. Lah nak kabeh barani nyuap, lak kiai nyuap kabeh. Misalnya ono ngabangan sering dikai duwe, nak ono gelem salat nyuap. Kasus ono. Justru nak sing ora nyuap iku malah elek. Misalnya nyuwun sewu tak contohno, ono wong setengah fasik, setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiai ini mau nyuap. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing dilomani dadi apik. Paham ya? Orang kok nyuap? Lah sama dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini. Bojone Ruhin ayu, dia aku Mustafa itu bojoku. Buaran sidang di pengadilan Mustafa bayar hakim supaya menondeknya jenenge nyuap. Mergo dekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya. Berarti Mustafa nyuap. Lah Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran. Dia sebenarnya membiayai kebenaran. Paham jadi ngomong udah ora iso ngaji, cangkeme do elek. Anggere ngomong saleh tuku to kiai kok nyuwak. Ya Allah goblok ngaji model ngono. Lareni goblok ngono kuwi. Sing komentar kadang ngomong saleh, yang saleh goblok ku mau. Wah berbayar jenenge. Sing darane nyuwak iku mbayar sing barang hak dibatilno, barang batil di hak. Lah sing repot ngene, nek iku nyuwak tenan, Mustafa saleh, Rukin saleh. Terus mau petisi jadi lurah, itu sing bayar kode soleh. Mereka menggolengkan sesama soleh. Itu malah, paham ya? Tapi nak musuhnya wong fasik, itu malah ada kesempatan bayar membiayai kebenaran. Malah nenek muin orang takbir wajib ala soleh tola buru walau bibadil mataman boleh ini kita berkodo. Kodo itu jadi kodi. Jika ada potensi jadi kodi lowongan. Kok wong dolim daftar, wong soleh daftar. Wajib ala soleh tola dulu walau dibadlil yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi kodi meskipun harus bayar. Karena dengan kodi ini soleh nanti semua keputusan maslahat lil muslimin. Tapi wong saya itu iso ngaji berbayar ya jenenge. Muwafin halillah wa sallam. Masyaallah, masyaallah goblok ngaji. Lah kabeh nabi nyuwak, ayo nabi kabeh lomo ta ora? Lomo kok takoki demi apa? Belum sholat, belum sebarang itu, cuma neraka. Mana orang ngaji bewong ngaji. Nah ibadah bewong sholat lah, nah ngaji bewong ngaji. Sholat itu sembrono nak apa? Karena jadi imam Muslim, tapi kayak kanut aku, dulu sok kanut aku, ranut kualat. Kita paling sokhen yang dunia baca kita bilang Bukhari beno Muslim. Imam Muslim temu kok dimangkuk delok cek nak percaya. Kulo cek apal tapi. Dewe ngeten, lam naros solihina akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu alu dulu. Angger dikandani wong yo ngantil. Pemene nak diteror pola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngantil. Padahal kadang ini maudhu. Karena sing ngomong wong soleh wong ngantil. Mulane yang saya nganti ono aliran aliran aneh-aneh itu rata-rata aliran macam-macam, rata-rata korban riwayat maudhu. Ya, riwayat apa? Maudhu aku mandi mergo sing gawa wong saleh. Wong amal itikaf ning masjid saleh, nak ngomong mandi wong saleh. Jebule ilmune jeblok. Mulane hati-hati, mulane lam narasolihin adzaba minhum fi syai'in adzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu hadis atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis, siapa nggak ngerti Musnad Ahmad? Ketika di bab Jumat, di bab Jumat, ada orang bilang gini, kalau Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada, nguang. Terus beliau marah besar, lam yasikha fil Jum'ah hadisun, fil adat maksudnya jumlahnya. Makanya Sayyid Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini, sholat Jumat itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Jari Imam Malik pokoknya ropas tanam, pokoknya sing keceluk kumpulan orang, pokoknya jolur. Jampun itu kan sekelompok. Jari Ahmad Hanbal, kelompok itu 6 pantas. Jari Imam Malik gak rolas. Bang Syafi'i gawe aman. 40. Nah, dengan ittirabul ulama, semuanya tidak konsisten ini. Sebetulnya kuncinya satu, karena tidak ada riwayat sahihah tentang jumlah sholat apa? Loh, wong pemintar ngandani Ahmad bin Hanbal, qala Rasulullah ada 7 ahmin, ngamuk diusir.
Orang mau ceritanya Nabi momentari masalah nopo. Cuma semua riwayatnya nggak ada yang benar tentang adat jumlah. Nah, ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah orang Islam. Nggak ngerti nih yang neror ini kok hadis yang nggak mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi mana saya ngomong soleh, wongnya wanteng, di dalam masjid, serbanan, tentara tahun bodoh ini. Tapi nampak hadis yang berdadis. Makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 ada yang Malik laisu min ahli, karena mereka ada ahli hadis. Nah, ini penting saya utarakan karena nanti kalau kamu hanya soleh toh pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh sing nyalokno DPR kok bayar kamu akan nyuap mesti ya. Terus nak iki mbak arani nyuap DPR fasek mbak arani nyuap terus kowe muni padha ae jebule kiai berarti padha fasek padha nyuap. Nah sing mau fasek di DPR gawe perda enggak apa-apa prostitusi enggak apa-apa narkoba terus enggak apa-apa macam-macam. Sing soleh apa tuku nyuap ya mesti era dadi lho zaman akhir kok ora tuku. Paham ya? Mau perkara wedi barang ini. Sing darani nyuwak bayar, sing barang batil dihakno hak di bayar. Jadi misalnya ngeten contoh gambar, aku kiai di masjid. Ana geng badan narkoba di grup nyabu. Dene lomo becah nom-nom bendelem nyabu. Lha iku jenenge nyuwak. Terus aku yo lomo becah nom-nom bendelem salat. Barang nyuwak pisan, kafir neraka kowe. Padha-padha bayar. Lah bedane apa marang masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa kalian bedanya apa saiki soleh yang masjid sampai soleh yang DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati bedanya apa saja kan sama-sama demi barang hak paham ya kok karena sini nasi bisa eling di Fatul Mu'in dulu ini kita berkodo jika ada orang dolim berebut jadi kodi dan yang soleh juga ingin jadi kodi wajib ala soleh tolabu yang soleh bahkan wajib ikut paham ya? Dan harus membayar. Karena kalau yang jadi kodi orang dolim itu efeknya buruk sekali. Paham ya? Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu enggak sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim, butuh macam-macam, butuh mustahil, butuh waras. Mereka wong nak soleh itu fatwa ini loh, tapi wajib dihormati ngono atau kira hormat. Waduh orang alim ya ora hormat. Kudu hormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, ya saya ulang lagi fatwa itu apa? Jadi, kalau beri contoh nih, fatwa jelimet ya, contoh paling gampang ya Pak. Saya akan sering belajar kitab Khilyatul Aulia, Batul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes, rasa cocok lah itu apa? Asal soleh itu apa? Biasa kan tahu kualitas kesalehan yang alim, jadi yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara Nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada Nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang-orang melete dia ngomong. Jadi ini Nabi proposalnya Nabi Musa. Jadi pengirannya nopo proposal ke orang apa? Orang gede proposal. Dan Nabi Musa itu merasa lisannya itu alsa itu pelat. Terus Nabi kok pelat kan itu aneh. Gusti ampun kula lah sih. Butuh jubir. Karena orang wali pelak butuh jubir itu ya ada sejarah yang ada di rasa gedeng teman-teman ya. Cara cocok kayak bermengai. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi nabi mulai kecil. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Nabi Yahya jadi nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi Nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah, itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, kamu tahu kampung mana paling buruk? Oh kampung ini. Sehingga Nabi Yahya mencatok ya. Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya? Kampung ini. Sesuai saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, pertama Nabi Yahya tahu. Kenapa Anda tanya man siraruna? Siapa orang-orang terburuk? Kampung mana? Ya dari Nabi Isa li'ani usahinuhum karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka. Terus Nabi Isa kan takut kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa ya li'ani usahinuhum karena saya ingin menetap bersama mereka. Enak kancanan orang soleh nyaman dari Nabi Yahya. Nabi Isa mengsem dijawab ini
An-nabi biman silatit tobit juga wilmar. Nabi ku koyo dokter ngobati wong loro. Lah nabi dadi nabi wong saleh terus gunane opo? Nabi aja bisa ada. Lah aku dadi nabi pun bener wong, nek bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan ngono dari. Ini saleh alim, makanya orang itu enggak boleh. Nabi wong saleh apa wong nakal. Ya nek kowe ditularan nabi ya ora usah ngger nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora paham ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau, makanya dia ulul azmi Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi bimanzilatit tobir. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Enggak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter kok boleh daerah dia yang sehat, sing wong wis mati-mati